Bismillahirrahmanirrahim. لا يشككنك في الوعد عدم وقوع الموعود وإن تعين زمنه، لئلا يكون ذلك قدحا في بصيرتك وإخمادا لنور سريرتك. الحق سبحانه لا يخلف الميعاد، فمن وعده مولاه شيئا وإن كان معين الزمان ثم لم يقع ذلك الموعود، فلا ينبغي أن يشككنه ذلك في صدق وعد ربه، لجواز أن يكون وقوع ذلك الوعد معلقا على أسباب وشروط استأثر الحق تعالى بعلمها دون العبد. فعلى العبد أن يعرف قدره ويتأدب مع ربه ويسكن إليه فيما وعده به ويطمئن إليه ولا يتشكك في ذلك ولا يتزلزل اعتقاده فيه. فمن كان على هذا الوصف فهو عارف بالله تعالى سليم البصيرة منور السريرة، وإلا فعلى العكس. Di lanjutan daripada kalam Ibnu Athaillah menyangkut dengan kita sebagai hamba tidak boleh meragukan terhadap janji Allah. Yakinlah pada janji Allah. لا يشككنك في الوعد, jangan sekali-kali meragukan akan engkau pada janji Allah, عدم وقوع الموعود, oleh tidak terjadi apa yang telah dijanjikan. وإن تعين زمانه, walau telah tertakyin, telah tertentulah masanya mau'ud. Kenapa kita tidak boleh meragukan janji Allah? لئلا يكون ذلك قدحا في بصيرتك. Supaya tidak adalah demikian ragu itu, قدحا في بصيرتك, itu menjadi tercela pada pandangan batin atau pandangan mata hati kamu, وإخمادا, dan menjadi padam, لنور سريرتك, bagi cahaya rahasia kamu. Di oleh Ibnu Athaillah geupeusan bak tanyoe supaya geutanyoe jangan meragukan terhadap janji Allah. Sebab belum terjadinya sesuatu yang dijanjikan tidak menunjukkan kepada tidak benar janji Allah, meski zamannya telah ditentukan. Pakon geutanyoe han geubi ragukan pada janji Allah? Karena hal ini dapat membuat kerusakan atau celaan pada mata hati geutanyoe dan dapat memadamkan cahaya rahasia daripada hati geutanyoe. Jadi, tidak terlaksananya sesuatu yang dijanjikan oleh Allah, janganlah sampai membuat geutanyoe ragu terhadap janji Allah. Nyan meumandum tujuan bék mengaburkan mata hati geutanyoe dan memadamkan nur, nur nyang na dalam hati. Oh, ya. Tak penjelasan ukeue mantong, makna syarah tabaca mantong. الحق سبحانه, Allah yang Maha Benar lagi Maha Sucinya Allah, لا يخلف الميعاد, tidak akan menyalahi akan janji. فمن وعده مولاه شيئا, maka siapa saja yang telah dijanji akannya oleh Tuhannya akan sesuatu, وإن كان معين الزمان, walau ada sesuatu tersebut telah ditentukan masanya, kemudian tidak terjadi demikian yang dijanjikan, maka tidak sepantasnyalah bahwa meragukan akan man tersebut. Oleh demikian tidak terjadi apa yang dijanjikan, pat tidak meragukan jih pada benar janji Tuhannya. Janji Tuhan tetap benar. Persoalan hana wujud ata nyang geujanjikan nyan persoalan kedua. Jadi hanjeuet gara-gara hana wujud ata nyang geujanjikan nyan, sehingga lé geutanyoe taragukan kepada kebenaran janji Tuhan, atau malah ribée tingkat meragukan tentang kebenaran Tuhan. Kadang-kadang meutuhan bitan nyan, nena mata nyang geujanji nyan. Nah, ka leubeh parah lom untuk tingkat nyan membawa ki kepada kufur. Jadi jalan-jalan yang dapat membawa ki kepada kufur nyan geutôb dalam agama. Hana geubi peuluang. Jadi tidak sepantasnya lah bahwa meragukan akannya seseorang bunoe, oleh demikian tidak terjadi apa yang dijanjikan, pat meragukan jih, pat tidak sepantasnya meragukan pada benar janji Tuhannya. Karena tidak diberikan apa yang telah dijanjikan, bisa jadi karena na faktor yang menghambat pemberian nyan. Lijawazi ayyakuna wuqu' dzalikal wa'di mu'allaq ala asbabin wa syurutin ista'sarahul haqqu ta'ala bi ilmiha dunal abdi. Karena boleh jadi bahwa adalah terjadi demikian janji itu diikatkan ateueh beberapa sebab dan syarat yang memilih oleh Allah Ta'ala yang Maha Benar dengan mengetahui syarat dan sebab tersebut tanpa diketahui oleh si hamba. Kadang-kadang untuk wujud janji nyan na syarat dan ketentuan, nyang teupeue syarat ketentuan nyan droe Allah Ta'ala. Tanyoe hana teupeue. Ha, di karena tanyoe hana teupeue, meuhana tawujudkan syarat dan sebab nyan karena faktor ketidaktahuan geutanyoe. Di karena tanyoe hana tateupeue teuh syarat dan sebab, sehingga hana tawujudkan syarat sebab nyan. Bah hana syarat dan hana sebab, teuntée hana masyrut, hana musabab. Meuhana teujadi peue atra nyang ka lheueh geujanjikan lé Allah. Teumasuk meuseu geujanjikan lagée lam hadis atau janjikan lam ayat, tanyoe tameukawen akan geupeumudah raseuki meuseu umpama jih. Nyoe lheueh tameukawen ka 5 thon ngon sapeue hana jeulaih. Nyang gara-gara hana wuqu' al-mau'ud, al-mau'ud nyoe teubuet peunjelasan lam tasawuf. Meunyoe mantong udeb Nabi, al-mau'ud nyan melalui lidah Nabi. Meunyoe bisa jadi melalui aulia, ata nyang geupeugah lé aulia nyoe meuseu thon ukeue akan keujadian tsunami rayeuk. Nyoe ureuëng droe neupeusiap, neupeubanda nyoe ka hana. Ha, peue aulia-aulia ka tapeugabeh lom. Meunyoe hana aulia dan hana Nabi, al-mau'ud nyan melalui ayat atau hadis. Ha. Kalau lam ayat dan hadis dijanjikan dum keu ureuëng nyang ka meukawen sehingga han geubi takot keu fakir kan, akan geupeumudah raseuki, atau ureuëng nyang peubaca Waqiah meuseu akan mudah raseuki, tanyoe ka hék tabaca mulai geulasa lam tujoh hana go. Nyan peuék jeuet keu pura kheun gara-gara hana wuqu', hana teujadi ata nyang geujanjikan nyan, nyan han geubi membuat tanyoe ragu terhadap kebenaran janji Allah. Karena meunyoe tanyoe taragu terhadap kebenaran janji Allah akan membuat keraguan nyan menjadi kerusakan pada mata hati dan akan memadamkan cahaya rahasia hati geutanyoe. I luwa na penjelasan bacut, lôn baca deungon na penting. Bak qauluhu, "Li alla yakuna dzalika syak qadhan fi basiratik wa ikhmadan li nuri sariratik." Maka siapa saja yang telah dijanji akannya oleh Tuhannya akan sesuatu, walau ada suatu itu telah ditentukan masa, kemudian tidak terjadi demikian yang dijanjikan, maka tidak sepantasnya bahwa meragukan akan seseorang oleh demikian tidak terjadi apa yang dijanjikan pada kebenaran janji Tuhannya. Karena bisa jadi bahwa adalah terjadi demikian apa yang dijanjikan itu digantungkan atas beberapa sebab dan syarat-syarat yang geupiléh oleh Allah yang Maha Benar dengan mengetahuinya sebab dan syarat tanpa diketahui lé si hamba. Pakon hana terjadi, padahai ka geujanji lé Allah, karena ada satu hikmah yang geukehendak lé Allah akan hikmah tersebut. Dan daripada ini pembahagian apa yang terjadi bagi sebahagian aulia, bahwa geupeukhabar dengan bahwa sungguh pekerjaan akan hasil pada ini tahun kada, bulan-bulan akan terjadi bak thon nyoe. Kemudian hana hasil, maka terjadilah sebahagian manusia dalam berpaling mereka itu aulia, hai patéh lé, bak hana terjadi. Ha, nyan itamong lam bab nyoe cit. Dan sebahagian daripada ini pembahagian lom, ini bahagian lom barang yang terjadi bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam bak thon Hudaibiyah. Nibak geubi thée geupeukhabar lé Nabi bak sahabat dengan terjadi penaklukan kota Makkah. Kemudian ka hana terjadi bak thon nyan, bahkan bak thon ukeue deh. Ha, bak thon seusudahnya. Ha, nyang meunai Nabi lom, ureuëng paleng toe ngon Allah Allah Taala. Lé geupeugah bak sahabat nyoe, thôn nyoe tanyoe berhasil tatakluk kota Makkah. Trok keudeh nyata itheun kan? Itheun sampai han jeuet tamong. Sampai awai lom, thôn ukeue jak, thôn ukeue baru beutôi-beutôi penaklukan. Nyan karena mungkin na saboh hikmah nyang lé Allah Taala nyang leubeh teupeu geutanyoe hana tateupeue. Nyoe meunyoe thôn nyoe tabi laju penaklukan, mungkin ureuëng Islam atau sahabat Nabi gohlom na kesiapan nyang matang. Bisa jadi karena terlalu bereuforia, karena pernah geupeugah Nabi nyoe tanyoe thôn nyoe berhasil tatakluk Makkah. Mungkin hana geupeugah persiapan sapeue ureuëng nyan. Geuanggap nyoe haba Nabi kan ka pasti terjadi nyoe karena na wahyu, na sinyal dari Allah Taala. Jadi kan hana kureueng geupeugah persiapan, geutamong laju bisa-bisa enteuk akan dijebak lé musoh. Jadi ngon na geupeugah, peurokon hambatan untuk terjadi penaklukan bak thôn nyan, mungkin ureuëng nyan akan mencoba berpikir kembali pakon nyoe sampai terhambat hana berhasil kali nyoe. Akan geupeugah persiapan nyang beutôi-beutôi matang. Kegagalan tanyoe dalam menikah meuseu bak thôn nyoe bisa jadi karena persiapan gohlom matang. Ha, di hanjeuet gara-gara uman pusik peugah nyoe lagée-lagée nyoe tanyoe akan geupeumudah. Hana geupeumudah malah meutheun rata sagoe. Nyang meutheun rata sagoe nyan bisa jadi karena na saboh hikmah nyang Allah leubeh teupeu, kadang-kadang persiapan gohlom matang. Kadang-kadang hana gét tanyoe meunyoe tameunikah thôn nyoe na kesan tergesa-gesa, kadang-kadang mantong meusifeuet agak peurokon gohlom seb dewasa, gohlom matang dalam, gohlom bijak dalam pikiran. Nyang bisa jadi karena nyan. Maka jih, watée hana terjadi peue nyang geujanjikan lé Allah, hanjeuet langsong tanyoe taragukan tentang kebenaran janji Allah. Karena na satu hikmah nyang harus tayakini, nyang Allah leubeh tahu, tanyoe hana tateupeue. Dum nabi mantong, dum aulia mantong, gohlom teuntée kiban ka lheueh geujanji lé Allah bak ureuëng nyan terjadi lagée geujanjikan. Ka, ini boleh neupeugah para nabi dan para aulia sendiri, na kadang-kadang peue nyang geujanjikan nyan hana terjadi. Ha, lanjut dalam lom, fa 'alal 'abdi, maka meunyoe meunan, karena geutanyoe harus yakin pada janji Allah, ha, tidak boleh meragukan janji Allah. Fa 'alal 'abdi, maka lazim ateueh hamba, ay ya'rifa qadrah, bahwa mengenal ia akan ukurannya, akan kadarnya. Artinya, taturi kadar droe teuh, tatusoe soe droe teuh. Artinya, posisi abdun, hamba. Wa yata'addab, dan beradab, beretika ia beserta Tuhannya. Jadi, bék sampai tajak desak-desak Tuhan. Bék sampai tajak gara-gara hana geubi ata nyang ka geujanjikan, taragukan kebenaran janji Tuhan. Nyang tanyoe geukira kurang adab, hana beretika. Wa yaskun ilaihi, dan merasa tenang atau nyaman, ilaihi, kepadanya Tuhan, pada apa yang geujanji akan nyaman lé Tuhan dengannya apa nyan. Wa yatma'innu ilaih, dan merasa tenang, ya beuna merasa nyaman, merasa tenang jiwa. Nyoe wa yatma'innu, merasa tumakninah, tetap. Ilaihi, kepadanya, kepadanya apa yang geujanji lé Tuhan. Wala yatasyakkaku fi dzalik, dan bék ragu ianya seseorang, fi dzalik, pada demikian. Wala yatazalzal i'tiqaduhu fihi, dan bék sampai goncanglah iktikadnya man fihi, padanya apa yang geujanji lé Tuhan. Faman kana ala hadzal wasfi fahuwa arifun billah. Maka siapa saja yang ada ia di ateueh ini sifat, maka orang tersebut arifun billah, telah benar-benar mengenal Allah Taala. Salimul basirah, lagi selamat mata hati. Munawwar sarirah, lagi disinari atau dicahayakan mata hatinya. Fa illa fa 'alal akas, jika bukan sifat seperti itu, maka sebaliknya. Di sebaliknya, ureuëng jahilun billah. Ha. Alian naqisul basirah. Alian mudlamus sarirah, digelapkan mata hati. Jadi sebalik daripada sifat itu. Kan? Kemudian na penjelasan tentang lafaz bacut bunoe, la yusyakkikan. Syakkik dari tasykik. Tasykik taraddud fi wuqu'i syai'. Ragu. Ragu pada terjadi sesuatu atau tidak terjadi, nyan kheun tasykik. Makna wa'du, Wa'du nyoe ikhbar bi wuqu'i syai' fi mahalli. Memberi kabar tentang terjadi sesuatu pada mahalnya. Nyan makna wa'du. Al-ikhbaru bi wuqu'i syai'i fi mahalli. Nyan meunyoe untuk ukuran geutanyoe nyang gohlom trok makam aulia, keu janji-janji nyang geupeugah lam hadis dum. Janji-janji nyang geupeugah lam ayat. Nyan ata nyang geupeugah lam ayat, lam hadis nyan, nyan ikhbar bi wuqu'i syai' fi mahallih. Nyan barang gasoe baca istighfar, peumudah rezeki, barang gasoe baca peumulazamah, baca surat Waqiah, baca surat apa? Ayat Kursi, nah, akan geupeulihara jih lé Allah. Nyan baru, saat nyoe boleh baca ayat Kursi, trok keunan simpang kanan ka rubah teuh. Ha. Nyan peue jeuet taragukan ata nyang ka geujanji lam hadis bunoe. Hanjeuet nyan, sampai meragukan terhadap kebenaran janji. Kadang-kadang hana terjadi peue nyang geujanjikan. Karena makna daripada wa'ad bunoe ikhbar bi wuqu'i syai' fi mahalli. Makna kadah, kadah meunyoe mau'ud mukhbar bih. Meunyoe makna kadah syai'ut at-tanqis fi syai', nyan makna kadah. Kadah nyoe menganggap kurang pada suatu atau hana taanggap na kedudukan ata nyan, taanggap enteng, hana taanggap saboh hal nyang rayeuk, nyan kheun kadah, taanggap keji. Basirah quwwatul muhayya'ah li idrakil ma'ani, kekuatan yang dipersiapkan pada geutanyoe untuk memperdapat ma'ani. Nyan basirah, nyoe basar, nyan kekuatan untuk memperdapat mahsus. Karena mata memandang ata yang nampak. Nyoe basirah, mata até melihat ata yang tidak nampak oleh mata. Nyoe sarirah, quwwatul musta'addah litamakkunil ilmi wal ma'rifah. Nyoe ateueh basirah lom. Kekuatan yang dipersiapkan untuk tamakkun, untuk tetap ilmu lam jiwa tanyoe dan makrifah Allah. Ha. Ikhmad, ikhmad nyan padam. Nyan makna bahasa Arab ikhmad khafa'uhu ba'da zuhuri. Teusom ikhmad syai', khafa'u syai' ba'da zuhuri syai'. Teusom syai' watée ka lheueh zuhur. Nyan awai mata até tanyoe ka teubuka, dudoe ka padam gara-gara ragu terhadap janji Allah. Ka kan? Ha, kemudian Ibnu Athaillah melanjutkan kalam hikmatnya, "Idza fataha laka wijhatan minat ta'aruf fala tubali ma'aha an qalla amaluk. Fa innahu ma fatahaha laka illa wa huwa yuridu an yata'arrafa ilaika. Alam ta'lam anna ta'arrufa huwa muriduhu alaika wal a'mal anta muhdiha ilaihi wa aina ma tuhdihi ilaihi mimma huwa muriduhu alaika." Apabila membuka oleh Allah bagi kamu akan wijhah, akan satu jihat. Wijhah, makna wijhah nyan pintu atau jalan masuk. Wijhah dari jihad, na geumaksud lam kitab Iqadzul Humam ni, Iqadzul Himam, al-babu wal madkhal, nyan makna jihad. Apabila membuka oleh Allah bagi engkau akan pintu daripada ta'aruf, memperkenal diri Allah, geupeuturi droe bak tanyoe. Fala tubali ma'aha, maka jangan engkau peduli sertanya terbuka pintu ta'aruf, oleh bahwa sedikitlah amal kamu. Fa innahu ma fatahaha laka, karena sesungguhnya Allah tidak membuka akan pintu ta'aruf bagi kamu, kecuali padahal Dianya Allah berkehendak akan bahwa memperkenal diri kepada kamu. Alam ta'lam, apakah kamu tidak meyakini bahwa sungguh memperkenal diri Dianya Allah itu yang mendatangkannya perkenal diri di atas kamu? Dan bermula amal itu kamu yang mempersembahkan akan amal kepada Allah. Di mana letak perbedaan apa yang kamu persembah kepada Allah daripada apa yang Dianya Allah mendatangkan sendiri di atas kamu? Jadi dalam kalam hikmah nyoe membicarakan tentang topik dibukanya pintu makrifat. Jadi bila sidroe hamba ka geubuka pintoe makrifat lé Allah, nyoe tanyoe han geubi meulalée-lalée ngon amal zahir. Watée tanyoe ka trok makam makrifat nyang tinggi, bék susah lé gara-gara han meurumpok peubuet ibadat nyang zahir. Lagée ureuëng tertimpa musibah, tertimpa musibah nyang luar biasa membuat gobnyan hase geujak lé meuseujid, nyan bék jeuet geususah, "Umai droe ka meurumpok jamaah lé, biasa droe kon na jamaah ka gadôh pahala 27." Nyan han jeuet. Karena ibadat tanpa makrifah, ibadat dengan na makrifah, dengan ibadat tanpa makrifah leubeh bernilai ibadat nyang na makrifah. Peue meurukon ibadat tiga, tapi hana trok bak makrifah. Karena amal badaniyah nyoe wasilatul lil a'mal qalbiyah. Amal lahé nyoe jeuet keu sarana yang membawa atau mengantarkan geutanyoe kepada amal batin. Jadi meunyoe amal zahirah jeuet keu amal badaniyah, jeuet keu wasilah bagi amal qalbiyah, nyoe geutanyoe ka trok bak makam makrifah keu Allah, keupeue lom tajak ingat keu amal batin? Karena Allah cara memperkenal diri kepada geutanyoe hamba dengan geubi bala. Keu Allah Taala apa, gak tanya, "Man ismuka?" "Ismi pulan-pulan," keu meunan. Ha. Keu meunan mana memperkenalkan, keu lagée bak manusia. Manusia keu meunan memperkenalkan. Ha, keu mak jero, Zahrul, nah, keu lé ureuëng nyan, Ahmad. Ha. Keu meunan cara memperkenalkan Allah. Allah cara geupeuturi droe bak tanyoe hamba, ngon geubi bala keu geutanyoe. Bala nyan amsal fal amsal. Nyoe tingkat Nabi leubeh tiga geubi bala. Karena dengan geubi bala keu geutanyoe lé Allah Taala, pulom bala nyan bala nyang luar biasa, disinan keuh taakui letak keuleumahan geutanyoe hamba. Lagée na iduek, "Man arafa nafsah, arafa rabbah." Arafa nafsah bak geutanyoe, watée saat tertimpa bala. Geubi bala tutong keudée, maté peurumoh, maté aneuëk, tinggai sidroe. Nyan barô tatusoe droe teuh. Taakui keuleumahan droe teuh, nyan barô taturi Tuhan. Nyoe tanyoe mantong serba na, serba mewah udeb, tuwoe teuh keu Tuhan, hana taturi. Jadi Allah cara memperkenal diri dengan geubi bala dan musibah. Ha, maka watée saat tanyoe ka tertimpa bala dan musibah, yakinlah Allah telah memperkenal diri kepada anda. Ha, jadi bék sampai gara-gara na bala dan musibah nyan membuat tanyoe udeb tanyoe pesimis, membuat tanyoe merasa putus asa, han jeuet. Karena nyan harôh tayakini nyan Allah ka geubuka pintoe untuk geupeuturi droe keu geutanyoe. Saat nyan bék risau udeb geutanyoe gara-gara han meurumpok beuramal. Nyang beurokon tanyoe hadir u meuseujid sabe kana soe seudia makanan di rumoh, makanan ka siap, lheueh nyan tinggai tajak u meuseujid, na soe teumanoe uroe nyoe, peurumoh ka meuninggai, rumoh ka tutong. Sehingga ibadat-ibadat, amalan-amalan zahir nyan ka le nyang hana meurumpok peubuet lé. Nyan han geubi risau dalam agama. Karena yakinlah nyan Allah ka geupeurkeunalkan diri bak droeneuh, bak geutanyoe. Nyan saat nyan geutanyoe bék lé tapeuduli teuntang dit amalan zahir. Karena keupeue man le that amalan zahir? Tujuan daripada amalan zahir meumandum untuk mangat trok kepada amal até, amal até makrifah. Tanyoe ka trok bak makrifah. Tapi bék sampai rencana hana peubuet ataupun lé-lé. Bék salah muphom dah. Muphom kan? Di taulang ya teut maksud daripada kalam hikmat di sini, apabila Allah telah membukakan salah satu jalan makrifah atau mengenal Allah bagimu, maka jangan kamu hiraukan. Maka jangan kamu hiraukan mengapa itu terjadi, walaupun amalmu sangat sedikit. Allah membukakan pintu itu bagimu hanyalah karena Dia ingin memperkenal, tak payah tabaca, memperkenal diri kepadamu. Allah membuka jalan tersebut untuk memperkenalkan diri kepadamu. Tidaklah engkau mengerti bahwa makrifat itu merupakan anugerah-Nya kepadamu, sedangkan engkau mempersembahkan amal-amalmu kepada Allah atau kepada-Nya. Maka apalah artinya apa yang engkau persembahkan kepada-Nya itu dengan apa yang dianugerahkan oleh Allah kepadamu? Wahai nang, neupeugah di mana letak perbedaan? Kan pasti beda kan? Ha, meunyoe ta'aruf bunoe, Allah bi keu geutanyoe. Meunyoe amal, geutanyoe persembahkan atau tahadiah keu Allah. Amal tanyoe hadiah keu Allah. Tanyoe nyang bi keu Allah. Jadi, persembahan amal tanyoe kepada Allah, mengamal, mengenal Allah nyan merupakan kebutuhan yang besar untuk setiap hamba. Manakala Allah ka geubukakan pintoe untuk menuju kepada makrifat kepada Allah, nyan merupakan anugerah terbesar dalam kehidupan geutanyoe. Jadi, geubuka pintoe jalan makrifah lé Allah nyan anugerah terbesar dalam kehidupan geutanyoe. Maka watée nyan geutanyoe han geubi peduli kepada dit amal. Di bék membuat risau, man lôn han meurumpok lé peubuet nyoe, han meurumpok lé amai wirid, han meurumpok lé amai samadiyah. Keupeue lom wirid samadiyah? Tujuannya mandum untuk makrifat. Ka trok bak makrifat. Tena watée tamai lom nyan. Nyang ka kan? Jadi nyang kunci jih peue atra nyoe? Kunci jih yaitu, meunyoe tanyoe ka terbuka pintu makrifat, nyoe tanyoe han geubi risau bila gara-gara terbuka jalan makrifat nyan membuat tanyoe sedikit kesempatan untuk beramal. Jadi, meunyoe hana tapeugah penjelasan, kan bingung kiban terbuka pintu makrifat sedikit beramal. Mungkin makin makrifat, makin kuat beramal. Rupanya ada penjelasan ukeue enteuk, terbuka pintu makrifat nyoe dengan geubi bencana dan musibah. Ureuëng nyang ka geubi bencana dan musibah, teuntée kenyamanan gobnyan dalam udeb kan ka gadôh, ka diweueh-weueh lé musibah nyang geualami. Nyang gara-gara nyan bék keu membawa kepada kureueng kesempatan untuk beramal. Ha, nyang kureueng kesempatan untuk beramal gara-gara na musibah, bék membuat até geutanyoe risau. Karena harus tayakin nyan Allah telah memperkenalkan diri kepada geutanyoe. Memperkenalkan diri Allah keu geutanyoe atau makrifah Allah nyan satu anugerah besar bagi hamba dalam kehidupan. Nyan ka tateurimong saboh anugerah nyang rayeuk, masa tanyoe mantong risau dengan hal-hal kecil. Ata nyang rayeuk ka na mantong risau ngon hal-hal kecil. Lagée ureuëng ka na moto, susah ka hana Honda. Susah hana Honda lam moto ka na. Barokon yoh na Honda, ingin adak na moto, peulaén tée ujeuen hana payah tapiôh keu keudè gob, hana payah piôh yue rumoh gob, jeuet tajak aju. Man ka na moto, ka susah lom man. Barokon pok piôh-piôh keu keudè gob. Nyoe ka jeuet tajak aju tée ujeuen, nem deh ka tapiôh. Jadi, watée ka na hal nyang besar, hana perlu lé risau kepada hilangnya hal-hal kecil. Nyang ka muphom pengertian kalam hikmat. Nyoe talanjut tabaca haba syarih. Lanjut oleh Ibnu Abbad, "Ma'rifatullah hiya ghayatul matalib wa nihayatul amal wal ma'arib." Mengenal Allah, dianya itu sehabis-habis matlub, habis-habis tujuan. Wa nihayatul amal, dan puncak daripada keinginan atau amal yang dicita-citakan atau harapan. Wal ma'arib, dan hajat. Dianya makrifah Allah itu ujung daripada maksud, tujuan, dan puncak daripada harapan, wal ma'arib, dan hajat. Fa idza wajahallahu ta'ala abdahu bi ba'di asbabiha, maka apabila menghadap oleh Allah Ta'ala akan hambanya dengan sebahagian sebab-sebab makrifah, wa fataha lahu babat ta'aruf lahu, dan membuka ianya Allah bagi hamba akan pintu memperkenalkan diri Allah bagi hamba, minha, nibaknya sebab-sebab makrifah bunoe, wa aujada lahu sakinah wa tuma'ninah fiha, dan membuat oleh Allah baginya si hamba akan kenyamanan dan ketenangan, fiha, padanya makrifah tersebut, maka demikian itu termasuk daripada ni'amil jazilah alaihi, nikmat yang agung, nikmat yang besar, nikmat yang luhur alaihi, di atasnya si hamba. Maka karena itu nikmat, fayambaghi alla yaktarisa, maka sepatutnya bahwa tidak menaruh perhatian ianya hamba bima yafutuhu, dengan apa yang luput, yang hilang akannya hamba, dengan sebab demikian Allah membuka pintu makrifah. Pane barang yang hilang kepada hamba nyan daripada amalan kebaikan. Han meurumpok lé jak u meunasah, han meurumpok lé hadiri majlis ilmu, han meurumpok hadiri majlis zikir. Jadi Allah ka geubuka pintoe makrifat keu geutanyoe, bék jeuet keu menaruh perhatian geutanyoe kepada ata nyang hilang. Karena ka tatemukan sesuatu yang sangat bernilai harga. Jadi gadôh ata-ata nyang laén hana that pike lé nyan. Lagée tanyoe meuseu ka tarumpok, ka berhasil ta-PDKT ngon sidroe ureueng inong cantik nyang ingin taneuk jadikan keu peurumoh. Abéh pulsa lam sibuleuen meusijuta, hana masalah. Hana empat, dit. Sijuta nyan dit, nyang tabandeng ngon keberhasilan, kesuksesan geutanyoe bak tapeurokon membuat ureueng inong nyang tainginkan nyan jatuh, peurokon jatuh até atau, peue istilah jih nyan, bertekuk lutut di hadapan geutanyoe. Jadi, taradot ulée ili dari gampông tajak gampông jih, tajak meurumpok ngon Teungku Imum di gampông nyan, habéh péng kot jai, ho Aceh Selatan meuseu. Hana masalah. Hana masalah. Hana bocor ban Honda lom nam lhée goe ni. Hana masalah, hana empat yum mat. Karena ka meurumpok sesuatu yang bernilai bunoe, menurut anggapan tanyoe lé. Nan cit dalam hubungan hamba dengan Allah Taala. Jadi, watée geutanyoe ka tadapat makrifah Allah, bék lé jeuet keu meunaruh perhatian gara-gara hilang hal-hal kecil, yaitu amalan-amalan kebaikan, wa ma yatarattabu alaiha, dan barang yang terbina ateueh amalan kebaikan daripada pahala, daripada rayeuk pahala. Tinggai teuma, han pok lé pahala jamaah suboh, han pok lé pahala jamaah luhu, han pok lé pahala jamaah asa, han pok lé pahala peue deh, pahala hadiri majlis ilmu. Han geubi ingat lé gata nyan. Karena kana sesuatu yang lebih bernilai, yaitu makrifah Allah. Kamoe, makna kiban seb sigoe ulang, payah ulang lom. Ilôn biasa seumeubeuet ureueng-ureueng nyoe, sabab biasa sigoe sagai. Kiban? Oh, tuwoe tuléh. Taulang lom. Fa idza wajaha, maka apabila geuhadap lé Allah Taala akan hambanya dengan sebahagian sebab-sebab makrifah. Makna jih sebab makrifah bunoe salah satu jih yaitu geubi musibah dan bencana. Allah ka geubi sebab makrifah nyan keu geutanyoe. Wa fataha lahu babat ta'aruf lahu minha, dan membuka ianya Allah baginya hamba akan pintu memperkenalkan diri baginya si hamba melalui, daripada pintu nyan daripada sebab makrifah bunoe. Wa aujada lahu, dan geupeujeuet lé Allah bagi hamba akan ketenangan dan ketentraman pada makrifah nyan. Maka demikian itu termasuk nikmat besar ateueh hamba. Karena nyan nikmat besar, fayambaghi, selayaknya bahwa tidak menaruh perhatian ianya hamba dengan apa yang luput akannya hamba. Dengan sebab demikian dibukakan pintu makrifah. Pane barang nyang luput keu hamba gara-gara geubuka pintu makrifah? Min a'malil bar, daripada amalan kebaikan, wa ma yatarattab, dan barang yang terbina ateueh amalan kebaikan nibak rayeuk pahala. Di bèk teuingat lé keu buet keubaikan han meurumpok peubuet, gara-gara tanyoe ka tahadapi musibah, bèk teuingat lé keu ka gadôh pahala daripada amalan keubaikan nyang han meurumpok peubuet. Wal ya'lam, dan hendak meyakini ianya hamba tersebut, annahu salaka bihi maslakal khassah muqarrabin, al-muaddi ila haqaiqit tauhid wal yakin min ghairi iktisabin minal abdi wala bi amal. Yakin lé si hamba bahwa sungguh Allah sedang memperjalan dengan hamba tersebut pada jalan orang-orang istimewa yang dekat dengan Allah. Beutayakini tanyoe nyang geubi musibah dan bencana nyan, nyoe tanyoe ka geupeujalan lé Allah bak jalan ureuëng-ureuëng istimewa yang dekat dengan Allah. Bék malah pesimis terjadi musibah, malah putus asa. Diyakin lé si hamba bahwa sungguh Allah teungoh geupeujalan dengan si hamba, teungoh geupeusulok maslak bak teumpat tempuh, bak teumpat jalan ureuëng-ureuëng khusus, ureuëng-ureuëng istimewa lagi nyang toe ngon Allah. Al-muaddi, yang peujalan bak teumpat khusus nyan membawaki kepada hakikat tauhid dan keyakinan. Karena tanyoe meuka geuteumpatkan lé Allah bak posisi ureuëng khassah nyang toe-toe ngon Allah, nyoe akan membawaki ujong-ujong mengantarkan geutanyoe kepada hakikat tauhid. Karena tauhid yang sebenarnya tanpa melihat amal diri, kan? Tauhid yang sebenarnya apa yang terjadi mandum di bawah tadbir Allah. hana deuh geukalon amal droe, hana deuh geukalon hilah dan keukuatan dari droe. Nyan tauhid nyang sebenarnya, nyang hakikat tauhid. Kadang-kadang dalam beramal, walau keudeh ék tatempatkan posisi keikhlasan amal tanyoe hana meukareuna makhluk, tapi minimal mantong melihat diri. Ha, meunyoe taterjemah dalam bahasa Indonesia, masih melihat dalam tanda kutip aku. Ha, maksud melihat aku, aku yang beramal, bukan Allah yang mentakdirkan amal tersebut. Mantong deuh amal droe teuh. Jadi, meunyoe mantong melihat dalam tanda kutip aku, nyan walau na keikhlasan, geutanyoe gohlom trok bak hakikat tauhid. Hakikat tauhid ureuëng yang tidak lagi melihat dalam tanda kutip aku. Jadi, semua amalan nyoe terjadi dari Allah, sehingga gobnyan lam makam fana, sehingga gobnyan hampa dalam beramal. Hana teuingat lé keu amal droe, hana deuh lé amal droe. Nyoe teuh mantong deuh amal droe teuh. Ha, mantong teuingat teuh, teuh pok ngon meunan woe meuseujid. Man tarawih kan. Jamaah kamoe meuseujid. Ha, nyan teuh mantong melihat aku istilahnya. Nyoe ureuëng nyang ka hana deuh kalon lé amal droe, nah, hana teuingat lé. Kadang-kadang tanyong lé ureuëng, hana deuh deungoe pih. Bak kehidupan ka hampa, ka fana. Enggak, hai, mari kan, ha, teupeu pih. Geujak aju. Kadang-kadang umat tarawih pih hana geujak. Sama hana teupeu dari ka fana. Beutôi-beutôi fana tapi. Kan. Jadi bunoe harôh tayakin lé tanyoe hamba bahwa Allah ka geupeuteumpuh tanyoe bak teumpat tempuh atau bak jalan ureuëng-ureuëng khusus nyang toe ngon Allah, yang semua itu mengantarkan kepada hakikat tauhid yang sebenarnya dan keyakinan, min ghairi iktisabin minal abdi wala bi amal, dengan tanpa usaha dari hamba dan tanpa beramal. Hana payah peubuet peue. Cuman hadapi musibah sagai nyang geubri lé Allah. Hana payah ibadat tahajud teungoh malam. Hana payah peugét usaha atau taupaya dengan segala cara untuk mencapai makrifat. Ngon geubi beuncana nyang luar biasa lé Allah keu geutanyoe, tatem saba, tateurimong beuncana nyan, ngon nyan geupeuék martabat tanyoe jeuet keu ureuëng-ureuëng khusus. Gob ibadat muploh thon seumayang tahajud gohlom teuntée. Tanyoe geubi musibah, hantaman musibah nyang luar biasa, beuncana nyang luar biasa, tatem saba, tateurimong deungon lapang dada musibah nyan, langsong geupeuék glah lé Allah Taala jeuet keu ureuëng khawas. Igob nyang ibadat puasa tiep uroe, ibadat tahajud tiep malam gohlom teuntée. Tanyoe ngon tateurimong musibah nyang geubi lé Allah nyan, langsong jeuet keu ureuëng khawas. Nyan makna min ghairi iktisab minal abdi wala bi amal. Kalau hadis keuneuk peugah Allah Taala apabila ka brat that geucinta keu hamba, nyoe akan geucok pulang aneuëk dan peurumoh dan harta. Tinggai sidroe, seubatang kara udeb. Nyan meunyoe ka geucinta that. Sabab yang namanya cinta sejati tidak boleh ada orang lain. Ya kan? Berarti meunyoe geutanyoe hana cinta sejati lom lé Allah, tanyoe, até tanyoe geupeuterikat ngon harta, até tanyoe geupeuterikat ngon aneuëk peurumoh. Meunyoe Allah ka beutôi-beutôi cinta sejati keu geutanyoe, aneuëk, peurumoh, harta, peue mantong nyang dapat menghalangi cinta geutanyoe keu Allah, geupinah mandum. Nyang keunan meunan kira-kira gambaran jih. Maka teugeubri beuncana dan musibah, bèk risau até tanyoe, taanggab nyoe Allah ka geuneuk peuturi droe bak lôn. Allah teungoh PDKT ngon lôn. Tateurimong, tateurimong deungon lapang dada. Meunan kira-kira. Saya keubah tapakèk basa nyan, man. Ureuëng muda-muda pakèk basa nyan. Oh. Wal a'mal allati min sya'nihi ayyaltabisa biha hiya biktisabih wa bi amalih. Nyang lam kitab laén hana wé, nyang beutôi hiya, hiya, kon wahiya. Wal a'mal allati min sya'nihi ayyatalabbasa biha biktisabih wa bi amalih. Bermula segala amal-amal, amal allati yang sebahagian daripada sya'annya si hamba, bahwa melekat, mulabasa, melekat ia dengannya amal, itu dianya amal itu dengan usahanya si hamba dan dengan dipeubuet lé si hamba. Bunoe kan kata kunci dalam hikmat nyoe bèk tuwoe, Allah membuka jalan makrifah keu geutanyoe, hingga saboh teuk geutanyoe susah gara-gara kadit amal. amalan. Hai gara-gara geubi beuncana atau musibah, susah ka kureueng keuseumpatan untuk beramal. Beramal atau amalan nyan, keududukan jih amal nyan kan harôh tapeubuet lé beumula basa. Bak meunyoe hana tapeubuet ka han teujadi amal nyan. Amal nyang sya'an amal, nyang sya'an hamba bahwa mula basah deungon amal, nyan amal nyan teujadi gara-gara diusaha, diupaya dan dikeureuja lé si hamba. Nyang namanya ata takeureuja, ata taupaya, ata beurusaha untuk mewujudkan, fala taslam, han seulamat daripada masuk peunyakét ateueh nyan. Dan daripada geutuntut deungon wujud ikhlas padanya. Amal nyang tapersembahkan keu Allah seolah-olah Allah jeuet geukheun. Nyan ata nyang ka peubuet nyan dumna na ikhlas. Hana ikhlas, hana neuteurimong. Ha. Tapi nyoe hana mukabalah sapeue. Geubi beuncana nyang luar biasa keu geutanyoe, ngon nyan ju langsong geupeuék tingkatan. Tapi nyoe amal, hana jaminan bahwa setiap amal nyang tapeubuet nyan hana itamong peunyakét. Na ujub, na ria, macam-macam lah deungon peunyakét até. Nyan amal nyang tapeubuet nyan baru geuteurimong, geutuntut lé Allah bak tanyoe beuna keikhlasan baru geubi pahala nyang rayeuk. Tapi meunyoe musibah beuna, péng na geuyue keikhlasan na, péng na peunyakét bak musibah. Ha, cuman tatem saba sagai. Bak musibah, peubuet beuncana nyan ka hana keikhlasan, sabab beuncana nyan Allah nyang peubuet. Peubuet di tanyoe. Ha, meunyoe amalan ibadat bunoe tanyoe nyang keureujakan, han seulamat daripada masuk afat dan geumutalabah deungon wujud ikhlas. Muphom kan? Jadi meunyoe geubi geubuka pintoe makrifat, hana payah keureuja sapeue. Tapi meunyoe taberamal keu Allah untuk tercapai kepada makrifat, kon Allah nyang buka, nyan le that syarat-syarat dan ketentuan. Karena nyan ata taiktisab, hana lepas daripada iktisab dan amal geutanyoe, teuntèe han seulamat daripada masuk afat dan mutalabah deungon beuna ikhlas padanya amal. Wa qad la yahsulu lahu ma yurid minas sawab inda munakasyatil hasib. Terkadang-kadang tidak hasil baginya si hamba oleh apa yang dia kehendak daripada pahala ketika geusidang lé ureueng nyang peuriksa. Munakasyah, munakasyah kan munakasyah geusidang. Dan geusidang lé ureueng nyang peuriksa, lé Allah Taala atau lé malaikat singoh. Rupa jih ata nyang tapeubuet nyan meusaboh hana keikhlasan, ka hana meurumpok pahala nyang rayeuk. Tapi meunyoe beuncana nyang geubi bunoe, nyan ka pasti. Cuma kunci jih bèk saba sagai. Sabab saba nyang sempurna ni as-sabru indas sadmatil ula. Hadis ni. Kesabaran yang kamal, yang sempurna ketika sadmah pertama. Sadmah nyan ti sadam di hantaman. Di hantaman, terjadi hantaman musibah pertama kali, inan letak kesabaran yang sempurna. Tapi kebiasaan tanyoe, saba watèe ka meunahun, ka hana lé cara baru saba, alah saba keudeh pulom. Di saba yang sempurna, yang balasannya luar biasa, nyan indas sadmatil ula, ketika terjadi musibah pertama kali. Kon watèe han éh tapike lé. Wa aina ahaduhuma minal akhar, di mana letak salah satu keduanya berbanding dengan yang lain. Makna jih, ata nyang geupeuék glah keudroe lé Allah Taala tanpa taupaya dan taberamal, dengan ata yang harus melalui upaya dan amal. Jelas berbeda. Karena meunyoe ata yang melalui upaya dan amal tidak lepas daripada masuk penyakit dan dituntut ada keikhlasan. Kalau ata nyang geubri lé Allah sendiri, hana geutuntut ata nyan. Karena Allah tukang peuék tingkatan meunoe, kon taék keudroe. Meunyoe taék keudroe, nyoe geupeuék lé Allah, nyan kan jeuet ngon cara geupeugrôp kan. Kita cok aneuk miet keunan, aneuk miet meusti umu 2 thon. Umu 2 thon ka jeuet ék reunyeun dah. Ka jeuet. Tacok tanyoe tamat bak jaroe aneuk miet, keudeh bak aneuk reunyeun keupeuet tapeudua. Ha, ngon ék keudroe, ék keudroe payah meurangkak bacut-bacut. Nyang bak meurangkak nyan pih hana teututup kemungkinan terpeleset gaki rhot uyueb. Ha, tanyoe lagèe nyan cit, meunyoe taék keudroe melalui amal, nyan hana teututup kemungkinan han trok. Sebab lam amal nyan kadang-kadang na unsur perkara-perkara yang membahaya atau merusakkan amal teuh. Tapi meunyoe ateueh bunoe geupeuék keudroe lé Allah Taala. Wa misaluhu, beumula contohnya, buka contoh. Ma yusabu bihil insan Minal balaya wa syada'id allati tanghassu alaihi ladzatud dunya wa tamna'uhu min taksiri a'malil bir. Bermula contohnya itu barang yang ditimpakan dengannya barang akan manusia daripada bala-bala, wa syada'id dan bencana, bencana allati yang terputus di ateuhnya si insan oleh kelazatan dunia dan dihalangi lé bencana akannya si insan daripada memperbanyak amalan kebaikan. Jadi na sidroe manusia geubi musibah, bala dan bencana lé Allah, nyang gara-gara meurumpok bencana nyan terputus gobnyan daripada kelazatan dunia, hana meurumpok nikmati lé kelazatan dunia. Dan terhalang gobnyan daripada memperbanyak amalan kebaikan. Amalan kebaikan pih hana meurumpok peubuet lé. Fa inna muradahu ayastamirra baqa'uhu fid dunya taibal aish na'imal bal. Maka bahwa sungguh maksudnya si manusia yang tengah tertimpa musibah bunoe, itu bahwa berlanjutlah keberadaan atau kekalnya si insan dalam dunianya, hal keadaan bagus kehidupan jih, na'imal bal lagi makmur hal jih. Naim nu umah licin ni, makmur hal. Lam kamus na makna makmur. Maka bahwa sungguh maksud si insan bunoe bahwa berlanjutlah kekalnya si insan dalam dunianya, hal keadaan bagus penghidupan lagi makmur kondisi jih. Dan adalah hal si insan pada mencari kebahagiaan akhirat, halul mutrifinal mutawarri'in. Itu keadaan ureuëng yang hidup mewah, tapi berusaha untuk war'a. Tawarru'. Orang takalluf. Beubrat-brat droe untuk trok bak war'a. Mutrifin nyan ureuëng yang hidup mewah. Atau na makna lain, orang yang berbuat sesuka hati, yang mutrifin. Dari tarafuh, tarafuh. Mutrifin. Jadi, geutanyoe nyang ka ditimpa musibah atau bala, yang bala nyan dapat memutuskan kelazatan dunia dan menghalangi daripada memperbanyak amal kebaikan. Kadang-kadang lé geutanyoe tamaksud, udeb tanyoe beuberlanjut lam donya, alèh nyan beujroh keuhidupan bèk sampai lagèe nyoe lam beuncana sabe-sabe, beumakmur keuadaan udeb teuh. Nyang keunan mandum maksud lagèe nyan. Nyang geupeugah lé Teungku, geutanyoe nyang ka tahadapi musibah, tapi mantong keuinginan model meudeh, nyan berarti lam tacari keubahgiaan akhirat, tanyoe sama lagèe ureuëng idup mewah, tapi geuuseuha droe untuk peuwar'a. Sulit na. He, geutanyoe péng le, keuhidupan mewah, tapi tapaksa droe untuk war'a, kiban cara? Hai tem pih payah. Nyan sama cit lagèe ureuëng ka geubi musibah lé Allah Taala, tapi gobnyan mantong geumaksud dak jeuet beulanjut udeb geuh di donya dan beugèt peuhidupan gobnyan beumakmur kondisi atau hal gobnyan. Nyan hal ureuëng nyan dalam geucari keubahgiaan akhirat sama lagèe ureuëng nyang udeb mewah tapi mutawarri'. Fala tastakifu nafsuhu illa bil a'mal adz-dzahirah. Maka bèk dianggap enteng oleh dirinya si hamba bunoe kecuali dengan amal-amal zahir yang tidak ada besar beban. Artinya amal zahir, artinya si hamba fiha padanya amal zahir. Jadi, geutanyoe nyang ureuëng nyang peue bunoe, hal ureuëng nyang udeb mewah tapi mutawarri', nyan hana taanggap lé até atau nafsu geutanyoe, hana taanggap enteng kecuali amal zahir sagai. Amal zahir yang la kabira mu'nah alaihi fiha. Amal zahir yang hana rayeuk beban ateuehnya si hamba, fiha padanya amal zahir, dah hana masyakkah, dah hana ikoh lé amal zahir ateuehnya hamba akan kelazatannya si hamba. Dah hana luput akannya si hamba oleh syahwatnya si hamba. Makna jih meunoe, meunyoe tanyoe dalam tatuntut keubahgiaan akhirat sama lagèe ureuëng udeb mewah nyang war'a, nyan tanyoe nyang na taanggap enteng amal zahir sagai. Amal zahir nyang hana rayeuk beban. Nyoe lagée amal-amal batén, nyan hana taanggab enteng. Ulôn sibeuncana bunoe na, musibah nyan hana siap ju tahadapi. Pi amal-amal zahir nyan hana upu bak hana brat. Siap umrah, hai mun sibeuli lhée goe biék, hai ék pesawat. Apa kebanggaan bak jak kan? Hana ikoh kelazatan, na kelazatan inan. Dah hana luput syahwat. Sabab walaupun tujuan untuk ibadat, tapi na syahwat nan, na kesenangan. Baik kalon-kalon nanggroe kan. Baik main-main sambil shopping tu. Jadi, até geutanyoe hana dianggap rendah atau enteng, hana dianggap phui, kecuali amal-amal zahir sagai. Nyan meunyoe tanyoe dalam tacari kebahagiaan akhirat, lagée model ureuëng udeb mewah tapi geuusaha droe untuk wara. Nyan maksud tanyoe bunoe watée tahadapi musibah. Maksud Allah kiban, "Wa muradullah minhu ay yutahhirahu min akhlaqihil la'imah." Beumula maksud Allah daripada si insan nyang geubi timpa bala dan musibah bunoe atau bencana, ay yutahhirahu, itu bahwa geupeubeureuséh lé Allah akan si insan nyan daripada akhlaknya si insan nyang tercela. Tujuan Allah lam geubi bencana dan musibah keu geutanyoe untuk geupeugleh geutanyoe daripada akhlak-akhlak yang tercela bunoe. Sebab meunyoe geutanyoe udeb lam keadaan nikmat dan senang dan mewah, kadang-kadang hana leupah daripada sifeuet-sifeuet nyang hana gét. Hana tawadhu, teuka beuuroe ngon ureuëng kan. Hana rasa sayang keu ureuëng fakir. Jadi geubi teuk musibah dan cobaan supaya mangat tarasa peue nyang ka geurasa lé syedara tanyoe nyang laén. Jadi tujuan Allah deungon geubi bencana dan musibah untuk geupeugleh geutanyoe dari akhlak-akhlak tercela. Wa yuhawwilu bainahu, dan untuk geutahwil, geupeupaleng antaranya si insan dan di antara sifatnya yang tidak baik, sifat yang mazmum, sifat yang tercela. Wa yukhriju, dan untuk geupeuteubiet lé Allah akannya si hamba nyan, si insan nyan, min asri wujudih ila muttasi' syuhudih, daripada seluruh wujudnya si insan kepada keluasan syuhudnya si insan. Asri nyan makna jami'. Daripada jami', makna asri jami'. Pada seluruh wujudnya si insan kepada keluasan syuhudnya si insan. Ada makna syuhud kan, itlak. Itlak ala Allah bi aini kalbi. Melihat Allah dengan mata hati, ya kan syuhud. Syuhud karena memang makna roi syuhud atau syahadah pada lughat, al-itlak ala syai' ayanan, melihat ateueh sesuatu dengan mata kepala, ya kan syuhud. Jadi geutanyoe meunyoe ka geubi trok makam makrifah, kan ka makam syuhud kan. Nyang mantong taanggap peue nyang tapeubuet nyan deungon hilah dan keukuatan droe teuh, nyan mantong deuh takalon eksistensi droe teuh. Di dalam beramal nyan mantong nampak eksistensi droe teuh. Gohlom deuh, gohlom syuhud Allah. Allah tujuan geubi bencana dan musibah keu geutanyoe untuk geuneuk pinah geutanyoe dari mantong deuh eksistensi droe teuh dalam beramal kepada keluasan syuhud Allah. Watée taberamal hana deuh lé droe, hana deuh lé amal droe, hana deuh lé wujud droe teuh. Nyang na wujud Allah. Nyang keunan tujuan teungoh geuneuk mé tanyoe. Tapi tanyoe mantong tamaksud bunoe, uman nyoe adak jeuet pajan-pajan bék lé lagée nyoe, beugét lah udeb bacut nyan, bék lé musibah lagée nyoe. Beuna lah pat tatinggai nyoe walau rumoh ka tutong, sampai payah taéh meunasah. Ha, nyan bertentangan kadang-kadang antara keinginan geutanyoe ngon keinginan Allah. Nyan geugambarkan persis lagée ureuëng peue bunoe nyang hidup gobnyan mewah tapi berusaha untuk wara. Oh kan? Karena maksud Allah bunoe untuk geupeusuci tanyoe daripada akhlak tercela dan geupeupaleng antara tanyoe dan antara sifat yang tercela dan geupeuteubiet tanyoe daripada seluruh wujud tanyoe kepada muttasa' syuhudih, kepada keluasan syuhudnya si hamba. Empat keluasan syuhudnya Allah bak hamba. Wala sabila lahu ilal wusul ila hadzal maqam ala ghayatil kamal wat tamam illa bima yadaddu muradah wa yusyawishu alaihi mu'tadah. Dan tidak ada jalan baginya insan kepada sampai kepada ini posisi ateueh sehabéh-habéh kamal dan tamam. Nyoe kamal nyan kembali kepada sifat, nyoe tamam kembali kepada zat. Dua makna jih sempurna, sempurna sifat dan sempurna zat. Hana jalan baginya insan kepada sampai kepada ini posisi ateueh sihabéh-habéh kamal dan tamam, kecuali dengan barang yang berlawanan akan keinginannya. Wa yusyawwisyu, dan dengan barang yang dapat dipeukacau ateuehnya si insan akan kebiasaannya. Jadi, jalan satu-satunya untuk sampai kepada posisi yang sempurna, geutanyoe sebagai hamba Allah yang ka trok makam arifin, melalui perkara-perkara yang bertentangan ngon keinginan tanyoe. Ha, mungkin tercapainya posisi yang tinggi, tapi dengan cara yang peurokon yang taseunangi, hana mungkin. Nyan lagée kitab beujeuet tapi bék payah mulang. Payah kan? Hai na sidroe-droe teuka ileumé laduni. Ileumé laduni. Ileumé laduni, untuk tadapat ileumé laduni melalui ketakwaan. Karena takwa bisa mengantarkan ilmu. Dan dengan beramal, nyan kadang-kadang hana bak tanyoe. Sabab Nabi geujanji, tapi na kontroversi, na peugah nyan haba sahabat, kon haba Nabi. "Man amila bima alima, aurasahullahu ilma lam ya'lam." Ha, barang gasoe diamai dengan ileumé nyang ka jiteupeue, peue nyang ka jiteupeue taamai mandum. Nyan Allah akan geuwarisi keu geutanyoe peungeutahuan ata nyang hana lom tateupeue. Keunan leutak ilmu laduni. Na ilmu laduni beuna keutakwaan baru meurumpok. Hana laén iktisab ibadah usaha mandum. Ha, mungkin trok keudroe. Jadi, hana jalan untuk trok kepada posisi yang sempurna kecuali dengan barang yang berlawanan akan maksud dan dipeuweueh-weueh ateuehnya akan kebiasaannya. Dipeukacau kebiasaan. Biasa dia kebiasaan kan, meuseu han jam beungoh tamanoe pajoh bu, ha. Alian pu meunyoe na ngopi, jak ngopi siat, duek-duek siat, rilek. Peugöt khém, meunan ka trok watèe qailulah. Nyang kebiasaan-kebiasaan tanyoe siuroe-uroe. Cap bang keujadian musibah. Ha, bu beungoh ka cok uroe nam pat. Uroe kon poh 10 keunong kupi. Ha, nyang sampai malam gohlom keunong kupi meusigoe. Ha. Idang ka pungo teuh gohlom keunong kupi. Nyan keuh ka ipeuweueh-weueh adat keuh, ka ipeuweueh kebiasaan tanyoe. Jadi, yang inti jih untuk tercapai kepada maksud posisi yang tinggi harus dengan jalan yang berlawanan dengan keinginan dan dengan jalan yang dapat mengacaukan kebiasaan geutanyoe. Wa yakunu haluhu hina idzin muamalah bil batin. Dan adalah kondisi seseorang ketika itu, itu muamalah dengan batin. Nyan tanyoe teuka tahadapi bencana dan musibah, kon lé muamalah ngon zahir tanyoe, ka muamalah ngon batin. Makna jih, jadi, tanyoe dalam untuk peurokon tercapai kepada makam yang tinggi bunoe, tinggai até lagèe tapeugleh, tateurimong peue musibah bencana nyang geubri lé Allah nyan dengan lapang dada. Hana lé muamalah zahir kan. Nyang beurokon na seumayang duha, teungoh musibah pat na seumayang duha, lagèe ban tsunami rusak, pat na seumayang duha lam kawan manyét nyan tu. Nyang keu muamalah batin dah lagèe nyan. Hana muamalah zahir. Teungoh ipak i ulèe lé tu. Teungoh lam kawan manyét, pat na seumayang duha. Nah, beurokon nyan jeuem poh 8 ka na seumayang duha. Nyan watèe lagèe nyan, muamalah tanyoe ngon Allah melalui batin. Wala munasabata bainaha wa bainal a'mal zahir, dan hana keucocokan antaranya muamalah batin dan di antara amal zahir. Mana hana munasabah inoe, beda-beda derajat. Hana munasabah, ti hana cocok jih, laén-laén, laén-laén jalur antara muamalah dengan zahir dan muamalah dengan batin, beda-beda. Kemudian, holom. Kabeh, ya. Fa idza fahima hadza, maka apabila ka dipaham lé si manusia akan ini penjelasan bunoe, alima anna ikhtiyarallah lahu wa muradahu minhu khairul lahu min ikhtiyarihi li nafsihi wa muradihi laha. Diyakin lé si manusia bunoe bahwa sungguh pilihan Allah untuk manusia tersebut dan maksud Allah dari manusia tersebut lebih baik baginya daripada pilihannya untuk dirinya dan maksudnya untuknya diri. Jadi, watèe ka tayakin bahwa hana kesamaan antara muamalah batin dengan muamalah zahir, malah ngon gara-gara geubi bencana musibah tanyoe muamalah batin ngon Allah Taala ka kureueng watèe untuk muamalah zahir. Nyan meunyoe tapahami nyan, Niscaya geutanyoe akan tayakini bahwa pilihan Allah keu geutanyoe dan lagée nyang geuinginkan lé Allah nyan nyang terbaik. Meumandang ngon pilihan droe dan lagée nyang tainginkan keu droe. Sabab na meutuléh lam kitab tasawuf, apabila Allah geuneuk lipat musafah bu'di bainahu wa bainallah, idza aradallah ay yatwiya musafatal bu'di bainahu wa bainal abdi, sallata alaihil bala. Allah bila geuneuk lipat jarak jauh antaranya dan hamba, mana geuneuk lipat, lagée ija teuh tabeuntang kan jiôh ujong nyoe ngon ujong jih. Teuh ka talipat ka toe, mana jih geuneuk peutoe antara jarak Allah ngon geutanyoe. Sallata alaihil bala. Allah akan geukeurasi, geubi ateueh hamba nyan bala. Berarti jalan untuk dekat kepada Allah melalui bala, melalui bencana dan musibah. Maka di saat terjadi bencana dan musibah, bék risau até deh. Karena nyang harus tayakini nyan Allah ka geubuka jalan, ka geubuka pintoe untuk geupeurkeunal droe. Tinggai tanyoe mau berkenalan dengan Allah atau tidak mau. Allah telah membuka jalan untuk memperkenal diri. Tinggal kita mau memperkenalkan diri dan menerima perkenalan Allah atau tidak mau. Sedangkan lam tasawuf geupeugah jalan untuk toe keu Allah melalui bala dan musibah. Kan. Wa qad ruwiya, dan sungguh diriwayatkan, annallaha ta'ala auha ila ba'di anbiya'ih, anzaltu bi abdi bala'an fada'ani fama tultuhu bil ijabah, fasyakani. Faqultu, abdi, kaifa arhamuka min syai' bihi arhamuka. Diriwayatkan orang bahwa sungguh Allah Ta'ala mewahyu kepada sebahagian para nabi-nabi. Geupeuwahyu lé Allah bak para nabi nyang isi jih, "Anzaltu bi abdi." Lôn ka lôn tempatkan, lôn peutreun deungon hamba lôn akan saboh bala. Fada'ani, maka lé hamba nyan dimeudoakan lôn. Fama tultuhu bil ijabah, maka tidak aku anugerahi akannya dengan menerima doa. Na sidroe hamba lheueh lôn bi bala dan musibah, kon isaba, imeudoa sabe, lakée bak lôn hai beujiôh bala dan musibah nyan. Tapi hana lôn perkenalkan doa jih, hana lôn perkenankan. Fama tultuh, tidak aku anugerahi. Tidak aku anugerahi akannya si hamba dengan ijabah, menerima doa. Watée dimeudoa hana geuteurimong lé Allah, fasyakani, mengeluh akanku. Mengeluh. Adapun doa biasa lah, hana teurimong sehingga trok ka trok bak tingkat mengeluh, ka hai saba lé macam nyoe lagée nyoe, peumaté ku keudeh ka macam-macam lah. Faqultu, maka lôn kheun, kheun Allah, piléh hamba bunoe hana deungoe, geupeugah bak Nabi kan. "Kaifa arhamuka min syai' bihi arhamuka?" Bagaimana aku menyayangi akan engkau dari sesuatu yang dengannya aku menyayangi akan engkau? Ilôn kubi bencana musibah keu kah karena kusayang keu, kiban kusayang keu kah, na dak basa tanyoe kira-kira. Tapi malah droe ka mengadu beujiôh ata nyan. Ata nyang ngon ata nyan geusayang geutanyoe lé Allah, tameungadu geutanyoe, tameulakée beujiôh ata nyan. Kiban cara neusayang laén lom. Maka hana deuh hakikat jih, sabab nyan deuh nyang lahé. Nyang lahé musibah nyan kan sesuatu yang menyakitkan. Hana deuh ata di balek nyan. Nyan ban, berarti yang bisa dipetik daripada hadis nyoe, berarti Allah Taala watée geubi musibah atau bala kepada hamba, nyan meunyoe tanyoe trok bak tingkat tameungeuluh musibah nyan, nyan Allah akan geuseuôt, "Ilôn kiban lôn sayang keu kah, kiban cara laén keuneuk sayang, meunyoe kon ngon cara lôn bi bala." Kemudian wa fi hadisi Abi Hurairah, sabé lam saboh hadis riwayat Abi Hurairah radhiyallahu an, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa sungguh Rasulullah, semoga geubri rahmat lé Allah di atasnya dan kesejahteraan, berkata ia, Qala, geupeugah lé Rasul, geupeugah lé Allah Tabaraka wa Ta'ala, "Idza ibtalaitu abdil mu'min falam yashkuni ila uwadihi ansyattuhu min iqali wa badaltuhu lahman khairan min lahmih wa daman khairan min damih wa yasta'nifil amal." Apabila Aku memberi bala akan seorang hamba-Ku yang beriman, maka tidak mengadu akan-Ku kepada orang-orang yang mengunjunginya. Uwat, jamak dari aid. Aid ureuëng nyang jak ziarahi, jak beusuk. Geutanyoe sakét, geutanyoe ditimpa lé musibah, kana ureuëng jak kunjong. Ha, ureuëng kunjong nyan aid, jamak jih uwat. Mé awadih pada nyan, uwadihi. Maka tidak mengadu akan-Ku kepada orang-orang yang mengunjunginya. Ha, geutanyoe ka tutong rumoh, ka trok syedara jak kunjong. Ha, ka trok ureuëng gampông jak kalon, tanyoe teungoh musibah. Nyan bék taadu Allah bak ureuëng nyan. Tapeugah neu ilée kiban. Padahai kon kiban nyang yakin di tanyoe ibadat, masa geutanyoe tutong rumoh. Ipak ureuëng hana meuseumbayang pih agen buntut, hana sapeue pih. Di tanyoe yakin di tanyoe ibadat, tajak meuseujid yakin teumpu, tapuasa dan tiep uroe geubi musibah cit. Nyan ka taadu Allah bak ureuëng-ureuëng nyang kunjong geutanyoe. Inoe lam hadis nyoe geupeugah lé Allah, beubék diadu. Apabila Lôn bi bala akan sidroe hamba Lôn nyang beriman, maka hana diadu akan Lôn keupada ureuëng-ureuëng nyang kunjong jih. Trok jamé bék sabe-sabe curhat bak jamé. Ha, trok jamé dia kebiasaan keu meunan nyoe. Teuh tahadapi saboh hal musibah atau saboh bala, saboh hal nyang hana taseunangi, ka trok ureuëng curhat. Hana trok ureuëng SMS. Ya kan? Hana pulsa mutang. Kok jih ata nyang teungoh tahadapi nyan biteupeue lé gob. Bék tasöm keudroe teuh. Hana trok ureuëng meusidroe ta-SMS. Atau malah bila peureulée jak, beudôh jak bak rumoh, rumoh lingka, rumoh sampéng, jak bak jiran, jak peugah. Kok iman saboh donya biteupeue. Nyan meunyoe jih hana meungadu Lôn bak ureuëng-ureuëng nyang kunjong jih, ansyadtuhu. Ansyadtu na geuôi lam kitab nyang na taklik nyan, halaltu ni, aku lepaskan, pleuh. Halaltuhu, aku lepaskan akannya hamba tadi min iqali, daripada ikatan Lôn. Jadi makna geupleuh dari ikatan, nyan kiban nyang heuet droe teuh. Hana lé geuikat lé Allah. Maka jih ureuëng nyang ka trok makam wali nyan, nyang ka ék geusaba kan kiban nyang geuheuet kah? Ho nyang geuheuet, kiban nyang geuiradah nyan trok mandum, teucapai mandum. Lagée cerita Ibrahim Khawas baroe nyan. Teuka ka deuk grah that ka lhée uroe lam gurun pasir, lakée bak Allah trok ju hidangan di langét. Jadi, ka geupleuh ikatan Allah. Ansyadtuhu, Lôn lepas akannya hamba dari ikatan atau tahanan Lôn. Wa badaltuhu, dan Aku ganti akannya akan daging yang lebih baik dari dagingnya, dan darah yang lebih baik daripada darahnya. Wa yasta'nif amal, dan mengulang kembali ia akan beramal. Ya, wa yasta'nif amal kinayah kepada, makna jih geutanyoe sama lagée bayi yang baru dilahirkan kembali. Makna geugantoe asoe, geugantoe darah, dosa-dosa nyang kana geuhapuskan hana lé. Nyan geutanyoe watée geubi bala lé Allah Taala, hana tameungadu, tacurhat bak ureuëng nyang kunjong geutanyoe, nyan Allah akan geulepaskan ikatan Allah dari geutanyoe dan geugantoe kulét baru, geugantoe asoe baru, geugantoe darah baru. Dan istinaf amal, beramal kembali lagée phon. Makna beramal kembali lagée phon, sama lagée ureuëng ban lahé phon. Seolah-olah lagée makhluk baru tanyoe. Nyan ban meunyoe tanyoe ék tasaba, geubi kafarat tebusan dosa keu geutanyoe dari bala nyan, sehingga geutanyoe lagée ibarat manusia baru, lagée bieng ka iteubiet kulét baru na. Ha, na uleue ka isut, peue kheun? Saru. Ha, nyang meunan kira-kira. Muphom? Wa badaltuhu, dan Aku ganti akannya akan daging lebih baik pada dagingnya dan darah lebih baik pada darahnya, wa yasta'nif al-amal, dan mengulang kembali ia akan amal. Makna ulang amal ti, nyoe istilah bak komputer peue kheun? Restart. Restart lom. Jadi geurestart geutanyoe lé Allah, meunyoe teukeudi geutanyoe tatem saba, hana tacurhat sapat watée geubi bala. Wa ruwiya an Sa'id Al-Maqbari, dan riwayatkan orang daripada Sa'id Al-Maqbari, berkata ia, "Sami'tu Aba Hurairah," aku dengar akan Aba Hurairah radhiyallahu an berkata ia. Peue geupeugah lé Aba Hurairah, qala Allah Ta'ala, tabaraka wa ta'ala, berkatalah Allah yang Maha Bersih lagi Maha Tinggi, "Inni abtali abdil mu'min. Fa idza lam yashku ila uwadih," bék yasyuk. Kon makna syok, yasyku makna syikayah lé, mengadu. Fa idza lam yasyku ila uwadih halaltu anhu. Ha, ho kana riwayat halaltu. Di ansyadtu nyoe makna halaltu. Na lam hadis laén, geupeugah lé Abu Hurairah, geupeugah lé Allah Taala, "Inni abtali, bahwa sungguh lôn, lôn bi bala akan hamba lôn nyang beriman. Maka apabila hana mengadu lé hamba nyan kepada orang-orang yang mengunjungi jih, niscaya aku lepaskan daripadanya hamba, aqdi akan ikatan lôn. Wa badaltu lahu, dan aku ganti baginya hamba akan daging yang lebih baik pada dagingnya, wa daman khairan min damih, dan akan darah lebih baik daripada darahnya. Summa qultu lahu, kemudian aku berkata baginya si hamba tadi, "Ista'nifil amal." Ulanglah kembali olehmu akan beramal. Isti'naf. Isti'naf ka ulang maksud dia ke restart ni istilah bak komputer. Nyang sama maksud dia tu. Mai nyoe lafai laén lagèe kan. Lafaz nyang na lam hadis nyoe jeuet keu mubayyin atau mufassir bagi lafaz lam hadis likot. Qala Abu Abdullah Muhammad bin Ali At-Tirmidzi. Kheun Abu Abdullah Muhammad bin Ali At-Tirmidzi, semoga ridha lé Allah padanya, "Walaqad maridtu fi salifi ayyami mardatan." Dan sungguh lôn ditimpa saboh peunyakét, terkena saboh peunyakét pada salifi ayyami. Salif nyan salaf, salaf kan belakang. Salifi ayyami, pada yang lewat daripada hari-hari lôn. Sungguh lôn sakét pada yang lewat daripada hari-hari lôn akan saboh sakét. Falamma syafani Allah, maka manakala geupeusembuh akan lôn lé Allah Taala nibak nyan peunyakét, masaltu fi nafsi ma dabarallahu taala min hadzihil illah. Niscaya ulôn peugét gambaran, lôn peugét tamsil. Masaltu, lôn peugét saboh gambaran atau iktibar pada dalam até lôn akan barang nyang meunyoe dabara zahaba, ka geupeugadôh lé Allah. Meunyoe dabbara geutadbir, geuatô lé Allah, cocok phon. Geutadbir na, sabab likot na pembahasan tentang tadbir-tadbir. Jadi watèe ka geupeupuléh lé Allah Taala bunoe, geupeugét iktibar atau geupeugét tamsil, perumpamaan dalam até gobnyan akan barang nyang dabbarallah, ka lheueh geutadbir lé Allah nibak ini peunyakét. Fi miqdari hadzihil muddah, dalam kadar ini masa, wa baina ibadati sakalain, dan di antara ibadat manusia dan jin dalam kadar uroe-uroe sakét lôn. Makna jih meunoe. Teungku soe bunoe? Abu Abdullah Muhammad bin Ali At-Tirmidzi, gobnyan watèe saat pernah geubi sakét lé Allah pada masa-masa nyang ka lewat dari uroe-uroe gobnyan, watèe ka puléh, gobnyan geupeugét teuk tamsil lam até. Kiban cara peugét tamsil? Nyoe geupeusakét lôn 3 minggu. Ha. Gara-gara 3 minggu hana meurumpok ibadat nyang sempurna. Teukeudi geupeupiléh lé Allah keu lôn ibadat manusia dan jin meusaboh donya lam masa 3 minggu nyan, peue lôn piléh cok ibadat nyan, peue piléh cok sakét. Nyang nyan makna geutamsil. Lôn peugét gambaran lam até lôn akan barang nyang ka geutadbir lé Allah nibak ini sakét dalam masa ini, ini muddah. Dan di antara ibadat sakalain, sakalain kan jin dan manusia, dalam kadar uroe sakét lôn. Faqultu, maka lôn kheun, geukheun bak droe keudroe geuh. Geukheun bak droe geuh lom, tukang kheun biro, geukheun bak droe, mukhatabah nafsih, kitab droe keudroe. "Lau khuyyirta baina hadzihil illah wa baina an takuna li ibadah sakalain fi miqdari muddatiha, ila ayyihima yamilu ikhtiyari?" Jikalau diberi pilihkan akan engkau, hai Muhammad bin Ali At-Tirmidzi, di antara ini sakét dan di antara bahwa ada bagi lôn, mana bagi lôn keu bagi gobnyan, bagi Teungku soe bunoe? Muhammad bin Ali. Ibadat manusia dan jin dalam kadar masa sakét. Kepada barang mana keduanya, sakét atau ibadat manusia jin laén geujok keu gobnyan nyan, condrong pilihan lôn? Nyang geutanyong bak droe keudroe. Nyang meunyoe geupeupiléh lé Allah keu lôn, Peue ka piléh sakét seulama sigoe minggu, atawa ka piléh ibadat manusia jén laén seulama sigoe minggu nyan kujok keu ka. Seolah-olah meunan geukheun Allah Taala. Nyan meunyoe geupeupiléh lôn lagée nyan, nyan ho condrong piléhan lôn. Peue piléh ibadat, hai manusia kan cukôp jai. Meumiliar manusia gohlom jén. Peue piléh ibadat, ibadat awaknyan geujok keu tanyoe mandum lam seulama geupeusakét tanyoe nyan. Atawa piléh sakét. Kepada barang mana keduanya condronglah pilihan lôn. Teungoh geupike-pike nyan, fasahha azmi wa dama yaqini wa waqafat basirati anna mukhtarallah aksar syarafan wa a'zam khatran wa anfa' aqibatan. Teungoh geupike-pike, geugambarkan, geucok iktibar, geupeugét perumpamaan lam até geuh, maka sahehlah keutetapan lôn atau azam lôn, dan keukailah keuyakinan lôn, dan beurhentilah mata até lôn, bahwa sungguh pilihan Allah itu yang lebih banyak nisbah keumuliaan, wa a'zam, dan leubeh rayeuk nisbah keududukan, dan leubeh beumanfaat nisbah akibat jih. Wa hiya, dan dianya nyang geupiléh lé Allah, dianya akibat, itulah peunyakét nyang ka geutateubiet akan peunyakét teuseubut lé Allah bagi lôn. Wala syauba fih, dan hana meujampu ngon peue laén. Fihi, padanya, mukhtar Allah, pada pilihan Allah. Idza kana fa'alahu, apabila ada Allah itu memperbuat akannya mukhtar. Atau apabila ada ianya mukhtar, fi'lah itu perbuatannya Allah. Jadi, dudoe watée geupike-pike, lheueh geubayang-bayang, geutamsil lam até geuh, yakin gobnyan watée teurakhir jih, dan mata até gobnyan bisa melihat bahwa pilihan Allah nyan leubeh le manfaat dan leubeh rayeuk keumuliaan dan leubeh rayeuk keududukan. Karena peunyakét nyang geubi lé Allah keu gobnyan hana meujampu sapeue, karena nyan buet Allah. Nyang amalan ibadat na meujampu. Ada ibadat manusia dan jin masa boh donya that geudeh. Ka hana teuleupah pada na meujampu lam ibadat jih, na meujampu ngon ria, meujampu ngon ujub. Tapi nyoe buet Allah geubi sakét geutanyoe, buet Allah hana meujampu, la syauba, hana meujampu. Fasyattana baina fi'lih bika litanju bihi wa baina fi'lika litanju bihi. Syattana SMPA bermakna ba'uda. Maka alangkah jauh di antara perbuatan Allah dengan engkau supaya kamu meraih kemenangan dengannya, dan di antara perbuatan engkau sendiri supaya kamu meraih kemenangan dengannya. Tujuan sama, untuk meraih kemenangan, untuk najah. Tapi nyang saboh geupeubuet lé Allah, nyang saboh tapeubuet keudroe. Antara nyang geupeubuet lé Allah dengan tapeubuet keudroe nyang tujuan jih sama, nyoe jiôh that beda. Nyoe nyang geupeubuet lé Allah hana bercampur unsur ria dan ujub dan sebagainya. Nyoe nyang tapeubuet keudroe hana tertutup kemungkinan bercampur dengan unsur ria dan ujub dan lain sebagainya. Maka jiôh that nan antara buet Allah untuk keselamatan tanyoe dengan buet geutanyoe sendiri untuk keselamatan tanyoe. Falamma ra'aitu dzalika, lanjut Teungku Muhammad bin Ali At-Tirmidzi bunoe, maka tatkala aku melihat demikian, dakka fi aini ibadatus sakalain fi miqdari tilkal muddah fi jambi ma atani fasaratil illah indi ni'matan. Watée geukalon lheueh gambarkan lam até gobnyan bunoe, maka jadilah, maka manakala aku lihat akan demikian, dakka, dakka nyan jadi teupung nyoe saroe, anco, meuledak, meuledak dalam pandangan dua mata lôn oleh ibadat jin dan manusia. Lheueh bunoe geukhitab droe keudroe geubi gambaran antara masa geubi sakét keu gobnyan lé Allah Taala deungon ibadat jin dan manusia seuluruh donya lam masa gobnyan sakét, hana nilai ibadat jin manusia lam seulama 7 uroe gobnyan sakét nyan. Leubeh beurharga, leubeh beurnilai sakét gobnyan. Karena nyan buet Allah keu gobnyan. Nyang ibadat sakalain meunoe buet manusia, kon buet Allah. Jeuet keu teupông makna dakka, hanco. Hanco pada mata lôn oleh ibadat manusia dan jin lam kadar demikian masa sakét lôn. Pada sisi barang nyang geubi lé Allah akan lôn. Ha, makna jih meunyoe tabandeng ngon ata nyang geubi lé Allah keu lôn, yaitu peunyakét. Watée saat geuingat lagée nyan, fasaratil illatu nikmatan. Fasaratil illatu indi nikmatan. Jadilah penyakit di sisi lôn saboh nikmat. Karena nyang pilihan Allah keu gobnyan. Nyang mana pilihan Allah nyan murni, hana bercampur dengan unsur lain. Nikmat geuanggap. Maka jadilah penyakit di sisi lôn itu nikmat. Wasaratin nikmat minnatan, dan jadilah nikmat itu anugerah. Wasaratil minnah amalan, dan jadilah anugerah itu satu harapan. Wasaral amal itfan, dan jadilah harapan itu belas kasihan. Ha, sakét nyan geuanggap saboh nikmat, nikmat nyan saboh anugerah Allah, anugerah Allah nyan sesuatu yang menjadi harapan tanyoe manusia. Harapan geutanyoe manusia adalah belas kasih Allah kepada geutanyoe hamba. Jadi sakét nyang geubri lé Allah keu gobnyan, nyan geuanggap Allah telah menunjukkan belas kasih-Nya kepada gobnyan. Telah memberikan belas kasih-Nya kepada gobnyan. Nyan ban anggapan. Jadi hana risau watèe sakét keuh. Malah maka lé para aulia nyoe susah geuh watèe hana geubri. Watèe hana geubri sakét. Watèe hana geubri sakét lé Allah Taala susah, hana geubri beuncana musibah sapeue susah geuh nyoe, peue Allah ka tuwoe keu lôn, tinggai ilèe keu lôn. Nyan meunan cara hidup para aulia Allah. Nyang ka kan? Faqultu, nyang mantong lanjut Teungku Muhammad bin Ali At-Tirmidzi bunoe. Oh, ka gadôh lom. Faqultu fi nafsi, maka lôn kheun lam até lôn, "Bihadza kanu yastamirruna fil bala ala taibin nufus ma'al haq." Dengan sebab ini adalah mereka itu para aulia Allah, berkekalan mereka itu dalam bala, ala taibin nufus, ateueh gleh até beserta Allah yang Maha Benar. Biet keuh para aulia dum galak geusabe beulang bala. Tapi walau gobnyan lam bala, gleh até keu Allah. Geuteurimong deungon lapang dada peue nyang ka geubri lé Allah. Wa bihadza alladzi inkasyafa kanu yafrahuna bil bala. Dan dengan sebab inilah alladzi terbuka ia, alladzi ada mereka itu aulia Allah merasa senang dengan bala. Nyoe ngon ata nyang ka deuh bak lôn nyoe, gara-gara nyoe keuh, sebab nyoe keuh para aulia Allah merasa senang kepada bala. Tanyoe kadang-kadang lam udeb hantom pernah taingat, taiktibar ata nyan. Maka enteuk lam kajian hikmah ukeue na nyang geupeugét, peue kheun, stimulus kheun, stimulus, stimulasi dalam menghadapi bencana. Geutanyoe lam kehidupan dunia tapeugét lagée nyan. Lagée watée peringatan tsunami kan, ka dipeugét stimulasi dalam menghadapi bencana, pura-pura ka ié nyang kiban cara taplueng, teuh jalur evakuasi. Geutanyoe stimulasi lam kehidupan dunia, padahai lam kalam hikmah enteuk ukeue na penjelasan tentang stimulasi dalam menghadapi bencana nyang geubri lé Allah keu geutanyoe sehingga geutanyoe mampu bersabar. Nyoe lagée watée geubri sakét lé Allah. Jauh-jauh yo gohlom sakét, taanggap lé sakét nyan pakon. Deungon tailmu ka tabeuet nyoe, tateupeue sakét nyan kon saboh peukara ancaman atau peue kheun geuneuk bi musibah lé Allah, nyan malah untuk mendekatkan Allah keu geutanyoe. Di balik musibah nyan peue atra, untuk mendekatkan Allah keu geutanyoe. Jadi, watée lheueh ta-alami sakét atau musibah atau bencana nyang laén, tapeugét tamsil bak droe teuh, lagée peugah inoe. Taci bayang, nyoe teukeudi geujok keu geutanyoe amalan ibadat ngon sakét nyang geubri nyan atau musibah nyan. Teuh tateurimong. Nyoe sakét atau bencana nyang geubri nyan, nyan pilihan Allah keu geutanyoe. Nyoe amalan nyan buet geutanyoe, hana bersih, hana teuntée murni, bisa-bisa bercampur dengan penyakit, dengan penyakit-penyakit até. Jadi, lheueh geurumpok ata nyan lé Teungku Muhammad bin Ali bunoe, meuyakin dalam até biet keuh para aulia nyoe galak geuh keu bala. Kekal udeb ureuëng nyan dalam bala, ateueh bagus até beserta Allah nyang Maha Hak. Dan deungon ini nyang ka teubuka that nyoe, ka teuhah bak gobnyan, ka geutukon pakon ureuëng nyang galak keu bala, adalah mereka itu merasa senang dengan bala. Intaha, habéh ianya haba. Oh, bunoe itu kan. Muhammad bin Ali kan tu. Oh, ka sambungan lom. Fahadhihi hiya wijhatut ta'aruf. Ka geucok simpulan lé Ibnu Abbas. Maka ini musibah, bencana, sakit, bala dan lain sebagainya, apapun namanya, itu wijhah ta'aruf, jalan untuk memperkenal diri Allah. Allati fatahahallahu ta'ala lahu, jalan memperkenalkan diri yang ka geubuka akan jalan tersebut lé Allah Ta'ala, lahu, untuknya hamba. Wijhah bak tuwoe bunoe bermakna al-madkhal atau babun, pintu atau jalan masuk. Dan makna wijhah. Wa hasalat lahul ghabtah biha, dan ka hasil ianya jalan untuk memperkenal diri Allah nyan baginya si hamba, dan hasil baginya si hamba oleh gemar, oleh galak biha dengannya wijhah ta'aruf. Dan diutamakan lé si hamba akan wijhah ta'aruf memandang ngon ibadat manusia dan jin bansaboh alam. Ha. Jadi penjelasan nyang ka lheueh peugah likot bunoe nyan adalah pintu masuk atau jalan Allah memperkenal diri yang ka geubuka lé Allah keu hamba, dan lé hamba ka seunang galak ai keupada pintu makrifat nyan, dan item piléh ata nyan meumandang ngon ibadat sakalén. Wallahu alam. Wallahu alam beuet beh. Fa idza anzalallahu ta'ala 'alal 'abdi syai'an. Maka apabila geupeurteumpat lé Allah Ta'ala ateueh hamba akan sesuatu nibak bala-bala, nibak bala-bala, falyastasy'ir ma dzakarna, maka hendak merasai, ha, hendak mengingat, merasai ia akan, mengingat kembali ia akan apa yang telah kami sebut akannya. Jadi, pesan Teungku Ibnu Abbad, bila geutanyoe tahadapi musibah atau bencana, ingat kembali peue nyang ka lheueh kamoe peugah likot bunoe. Bahwa bencana nyan mendatangkan kedekatan dengan kedekatan Allah, membuka pintu makrifat kepada Allah. Wal yaj'alhu nasba ainai, dan dijadi lé si manusia akan peue nyang ka lheueh kamoe peugah bunoe, nasba ainaihi, teudong ikeue dua mata nyan, peuduek bak mata. Tena musibah na bencana, cok kitab nyoe buka baca keulai. Ya, nyang peureulée bék payah buka, peuduek bak mata sabe-sabe. Tuléh bak mata. Wal yaj'alhu, hendak menjadi ia akannya peue nyang ka lheueh kamoe peugah, nasba ainaihi, sesuatu yang ditegakkan di dua hadapan, di hadapan dua matanya. Peuduek ikeue mata nyang ka lheueh kamoe peugah bunoe. Nyang kinayah kepada geuingat sabe-sabe, geubaca sabe-sabe. Tengok kon tapeuduek lah. Lam rak anda tahu bilik. Ha. Peuduek bak rak. Kata ka meunan mandateup tuwoe tajum teuingat dan lé. Wal yujaddid tizkarahu ala nafsih, dan hendak mengulang-ulang, memperbaharui. Tajdid. Dan hendak memperbaharui akan mengingatnya barang yang telah kamoe sebut ateueh dirinya. Hatta yahsula lahu minas sukun wa tuma'ninah. Sehingga hasil baginya si manusia bunoe nibak ketenangan, kenyamanan, wa tuma'ninah dan ketentraman oleh barang yang membawa ianya barang daripadanya menanggung, bék membawa. Oleh barang yang menanggung ianya barang daripadanya seseorang akan berat demikian musibah bunoe, atau demikian bala, demikian sesuatu daripada bala. Dumna taperbaharui ingat ata nyang ka lheueh sampaikan lé Teungku inoe, sampai mendapat ketenangan dan kenyamanan dalam udeb geutanyoe, sehingga ketenangan dan kenyamanan nyan mampu menanggung beban daripada musibah dan bencana. Sehingga ada terjadi musibah dan bencana, ka ék tatanggong, ék tatheun. Han sampai lé merasa lé beban. Wa yuzilu anhu miraratah. Dan sehingga hasil baginya si hamba oleh barang yang dipeuhilang ianya barang daripadanya hamba akan kepahitannya sesuatu daripada bala. Sampai ék na taulang-ulang taingat keu cerita nyoe atau akan kali geupeugah lé Teungku, sampai teukeudi terjadi musibah dan bencana, hilang kepahitan musibah dan bencana nyan bak diri geutanyoe. Karena ka tadapati kenyamanan dan ketentraman bunoe. Yuzilu atah di bayah, bayah milu. Hasil oleh barang yang dipeuhilang daripadanya si hamba akan kepahitannya sesuatu daripada bala. Wa yujiduhu, dan hasil baginya si hamba lom oleh barang yang dipeuijad, dipeujadi lé barang akannya si hamba, halawatahu, akan kemanisannya sesuatu daripada bala. Sampai watée meurumpok bala tarasa manis, bukan pahit. Wa inda dzalika, dan ketika demikian, ka ék tatingkatkan jiwa geutanyoe sampai watée na bala malah nyang tarasa manis jih kon pahit jih. Yakunu haluhu fi balaihi halus syakirin minal farah wal irtibat bihi. Maka adalah hal, hal bunoe suasana spiritual geutanyoe. Maka adalah halnya si hamba dalam menghadapi balanya si hamba, itu hal orang-orang bersyukur dari kesenangan. Jadi kon lé ureuëng nyang mendapati saboh musibah atau ancaman, teukeunong bala, teukeunong sakét, keunong bencana dan macam-macam dum, gobnyan seunang geuh. Kondisi spiritual gobnyan sama lagée kondisi ureuëng nyang mensyukuri nikmat. Karena geuanggap peunyakét nyan atau bala nyan saboh nikmat. Ketika demikian adalah halnya si hamba dalam menghadapi balanya, itu hal orang-orang yang bersyukur daripada kesenangan, daripada farah. Wal irtibat bihi, dan suka bihi dengannya, dengannya kesenangan nyan. Ureuëng nyang suka menyukai dengan kesenangan. Fayara min haqqi puan. Fayara min haqqi syukrihi ay ya'tiya bima yumkinuhu min a'mali barri. Maka melihat, menganggap, melihat ianya hamba bunoe nibak kebenaran syukurnya akan bahwa ay ya'tiya, bahwa telah mengerjakan ia dengan barang yang mungkin ia akannya si hamba nibak amalan kebaikan, kebaikannya. Di dalam hadapi, dalam dihadapi bencana nyan, walau jih ka luput amalan-amalan kebaikan laén, lagée bunoe han meurumpok lé seumayang duha, han meurumpok lé hadiri majlis ilmu dan majlis zikir, tapi dengan ék dirobah kepahitan dalam menghadapi musibah, merasa manisnya dalam menghadapi musibah, kondisi jih ka beurubah jeuet keu ureuëng nyang syukur karena merasa senang watée dihadapi musibah, ijih menganggap karena syukur jih nyan syukur-syukur yang benar, sama dengan jih ka ipeubuet amalan-amalan kebaikan bunoe. Jadi keupeue mai gob na seumayang duha, tapi makrifah kureueng. Tanyoe lam tahadapi bencana musibah, karena ka beutôi-beutôi makrifah keu Allah, walau tinggai seumayang duha, karena tasyukuri, tasyukuri musibah nyan, sama dengan ka lagée ka tapeubuet amalan kebaikan laén cit. Ha. Yang makna fayara, melihat atau menganggap pada hak syukurnya, benar-benar syukurnya, akan bahwa didatang ia dengan barang yang mungkin ianya hamba akannya barang daripada amalan kebaikannya. Wa'tabir, ambil pelajaran olehmu, ambil iktibar olehmu, jami'a ma qulna, akan seluruh barang yang telah aku sampaikan atau aku ucapkan akannya pada ini masalah. Bil hikayati, dengan menceritakan, allati, yang disebut akannya ceritanya lé Abu Abbas bin Arif, semoga geubri rahmat akannya lé Allah, lam kitab gobnyan yang bernama Miftahus Sa'adah wa Minhaju Suluki Tariqil Iradah. Nyan nan kitab. Kunci kebahagiaan dan jalan menempuh jalan iradah, iradah Allah. Jadi, tacok pelajaran geupeugah lé Teungku Ibnu Abbad, peue nyang ka lheueh geupeugah likot bunoe dengan takalon na saboh cerita, yang cerita nyan geuseubut lé Abu Abbas bin Arif lam kitab gobnyan yang bernama Miftah Sa'adah Minhaj Suluki Tariqil Iradah. Qala fihi, berkata Abu Abbas bin Arif dalam kitab Miftahus Sa'adah bunoe, kana bil Maghrib, ada di nanggroe Maghrib, nanggroe Maroko. Nyoe doa, jumlah doaiyah, ammarahullahu bil Islam, semoga geupeutakmir, geupeumakmur akan nanggroe Maroko nyan lé Allah dengan Islam. Adalah di nanggroe Maroko rajulun, sidroe lelaki, yud'a Abal Khiyar, yang dipanggilkan orang Aba Khiyar. Lam kitab Miftahus Sa'adah na sebut saboh cerita bahwa di nanggroe Maroko na sidroe ureuëng agam nyang dihôi lé ureuëng keu gobnyan Aba Khiyar. Semoga geubri rahmat akannya lé Allah dan geubri manfaat akan geutanyoe dengan menyebutnya. Karena inda zikris salihin tanzilur rahmah. Ketika menyebut orang-orang saleh turun rahmat. Jadi dengan geusebut cerita ureuëng-ureuëng saleh nyoe, geuharap lé Teungku Ibnu Abbad, nafa'ana bi dzikri. Amin. Semoga geubri manfaat keu geutanyoe lé Allah dengan sebutnya cerita Aba Khiyar. Asluhu min Sikiliyah. Asal Aba Khiyar dari nanggroe Sikiliyah. Sikiliyah meunyoe inoe, Sisilia, woe wilayah Italia. Karena salah saboh peradaban Islam lheueh runtuh Khilafah Abbasiyah, sudah berpindah ke, oleh Spanyol berpindah ke Sisilia di Italia. Sikiliyah nanggroe Sisilia, nanggroe Italia. Karena Aba Khiyar nyoe lamiet nyoe. Jadi bisa jadi watèe geutaklok nanggroe Sisilia lé ureueng Islam, gobnyan peugöt keurek kan. Ha, dai puwoe keudeh Maroko. Jadi di nanggroe Maroko na sidroe ureueng agam nyang dihôi lé ureueng keu gobnyan Aba Khiyar. Asalnya Aba Khiyar nyan dari nanggroe Sikilia atau Sisilia, nanggroe Itali. Wa mautinuhu Baghdad, tanoh ié gobnyan, teumpat tinggai gobnyan uroe nyoe di Baghdad. Uroe nyoe di mantong udép gobnyan, keu uroe nyoe, uroe nyoe. Wa jawaza sinnuhu tis'in, dan melewati umurnya akan 90 tahun. Umu ka lewat 90 thon. Wa huwa fir riq, dianya Aba Khiyar masih status lamiet, budak. Lam yu'tiqhu maulah, tidak memerdekakan akannya oleh majikannya, oleh tuannya. Aba Khiyar nyoe nyang dasar jih dari nanggroe Sisilia, dudoe gobnyan bertempat tinggal di Baghdad, umu ka lewat 90 thon, mantong lam status lamiet orang, budak dari orang lain, yang majikannya tidak memerdekakannya. Bakah meumerdeka hana utak majikan nyang ka 90 thon lamiet hana peumeurdeka. Wa dzalika minhu an qasdin wa ikhtiyarin. Demikian tidak geupeumerdekakan itu daripadanya Aba Khiyar karena kasad dan pilihan sendiri. Memang cit ngon keinginan nyan. Keinginan droe bèk peumeurdeka. Bah lamiet sampai maté. Wa amma jasaduhul juzam, wa amma jasadahu al juzam. Meratai akan tubuh Aba Khiyar oleh penyakit lepra. Tuboh gobnyan dipenuhi lé penyakit budok, penyakit lepra. Tetapi wa raihatul miski tujadu minhu ala musafatin ba'idah. Bau miski didapatkan darinya Aba Khiyar ateueh jarak nyang cukup jiôh. Dipat i simpang Meugiet Aba Khiyar lewat trok keunoe Mudi bèe wangi. Ya. Nyan ban kira-kira. Ha, ya? Ha, penyakit budok. Teuta-eu bak nyan penyakit budok, tapi bèe wangi. Nyan ban. Nyan Aba Khiyar bunoe. Nyang gobnyan status lamiet sampai meuninggai. Nyang nyan meumandum keinginan droe geuh, han geubi peumeurdeka droe geuh. Tapi walau gobnyan bak tuboh dipenuhi lé penyakit budok dan lepra, penyakit supak, tapi bèe miski, bèe wangi bak gobnyan idapati lé ureueng dari jarak nyang jiôh, musafah nyang ba'idah. Nyang keuban keuneuk peugah, nyan ni secara laén ta-eu bala kah? Hai ka dipenuhi lé penyakit budok dum. Meusaboh tuboh ka meuratai, rata sagoe kon lé bak jaroe mantong. Meusaboh tuboh dari ujong ôk sampai ujong aki. Tapi di balik bala nyan na nikmat. Sehingga karena nyang geuanggap nikmat, bak ureueng kon bèe khieng, bèe wangi. Jadi penyakit supak nyan geuanggap meunyoe bak ureueng inong dia nyang kosmetik. Ha. Jadi nyang deuh bak tanyoe nyan penyakit supak, penyakit cacat atau kulit nyang geubi lé Allah Taala. Tapi bak gobnyan geuteurimong penyakit nyang geubi lé Allah nyan lagèe ibarat ureueng jok kosmetik atau parfum. Lagèe jok beudak gobnyan, lagèe jok parfum. Geuanggap nyan nikmat. Qala alladzi haddatsani, lanjut cerita Abu Abbas bunoe, ipeugah lé ureueng nyang cerita-cerita nyan bak lôn, hana geukeudroe geuh, ata geudeungoe bak gob lom. Ha, qala alladzi haddatsani, makna jih nyang lagèe tanyoe. Ipeugah lé ureueng nyang peugah cerita nyan bak lôn, ra'aituhu yusalli 'alal ma. Lôn seumbahyang, peue lôn seumbahyang. Lôn kalon akannya Aba Khiyar nyan geuseumbahyang ateueh ie. Oke. Lheueh geutreun lam krueng, lheueh teuh seumayang, dan lanjut ateueh krueng seumayang. Hana patéh teungoh darat. Ha. Seumayang ateueh ie nyan Aba Khiyar bunoe. Walau tuboh ka dipenuhi lé penyakit lepra, tapi bèe wangi meusaboh donya gara-gara gobnyan. Hana geuseumayang ateueh ie. Di geutreun lam krueng mungken lheueh teuh udhu geudong ateueh ie lom. Ka, summa laqitu. Nyan lanjut, soe bunoe? Lanjut Abu Abbas. Nyang ka abéh lé cerita Aba Khiyar. Summa laqitu ba'dahu Muhammadan al-Asfanji. Kemudian aku menjumpai sesudah itu, sesudah teuh. Oh, kon Abu Abbas nyan, ureuëng nyang cerita bak Abu Abbas. Kemudian aku menjumpai sesudah melihat Aba Khiyar sembahyang ateueh ie. Nah, kadang Aba Khiyar sembahyang ateueh ie. Kemudian aku menjumpai sesudahnya, sudahnya nanti ke lam minatnya juga. Ha. Akan Muhammad Al-Asfanji. Nyan ureuëng laén lom. Nyan beuna Aba Khiyar, nyan Muhammad Al-Asfanji teuma. Fa idza huwa al-abras. Maka ketika itu dianya Muhammad Al-Asfanji mengalami penyakit kusta. Ya bunoe Aba Khiyar bunoe penyakit lepra, meunyoe penyakit kusta. Faqultu lahu, maka lôn kheun baginya Muhammad Al-Asfanji, "Ya Sayyidi, wahai tuan guru, ka'annallaha ta'ala lam yajid lil bala mahallan min a'da'i, hatta anzalahu bikum, wa antum khassatu auliya'i." Seakan-akan Allah Ta'ala tidak menemukan untuk bala tempat lain dari musuh-musuhnya, sehingga menempatkan bala tersebut dengan kamu, padahal kamu kan orang-orang istimewa daripada aulianya. Peue Allah na tuha peuduek lé penyakit nyan, ya. Sehingga bak droeneuh na. Meurasa ka bak Aba Khiyar, nyoe ka bak droeneuh lom. Kadang ka dua droe bak aulia mandum penyakit nyan. Lagèe-lagèe. Wah, ka geupeuduek bak syaitan dah, atau bak kafé mandum. Ha. Nyang ban geukheun lé ureuëng nyang cerita bunoe. Seolah-olah Allah hana geudapati bagi bala akan mahal nibak musuh-musuhnya, sehingga menempatkan bala tersebut dengan kalian, padahal kalian orang-orang istimewa daripada aulianya. Ka geujok geupeuduek keudeh bak Ariel Sharon tu. Peue bak aulia. Wa qala, faqala li, geukheun lé ureuëng cerita bunoe lom. Ha, di mantong haba ureuëng cerita bunoe. Qala, geukheun lé alladzi haddatsani, faqala li, maka geukheun lé Muhammad Asfanji nyan bak lôn, "Uskut, ka ieng udeb bèk that peue peugah. La taqul dzalik, jangan kamu katakan akan demikian." Bèk ka peugah meunan tantang Allah hana geutupat peuduek lé, ka geupeuduek bak kamoe, ka ieng mantong kheun. Bèk ka peugah-peugah meunan kheun. Innahu lamma asyrafna ala khazainil ata, lam najid indallah syai'an asyraf wala aqrab ilaihi minal bala. Sesungguh pekerjaan, tak kala kamoe hampir, asyrafa na makna hampir. Asyrafna, tak kala kami hampir ala khazainil ata, ateueh perbendaharaan pemberian Allah, lam najid, niscaya tidak kamu dapati di sisi Allah akan sesuatu yang lebih mulia dan tidak sesuatu yang lebih mendekatkan kepada Allah minal bala, daripada bala. Kamoe teuka toe ngon perbendaharaan pemberian Allah, nyang na meukalon nyang penyebab toe dan mulia ngon Allah nyang keu bala sagai. Maka kamoe nganggap nyoe penyebab toe ngon Allah, nikmat, kon bala. Fasa'alnahu iyyah, maka kamoe meulakée akannya bala, akannya Allah. Dan meulakée akannya Allah, akannya bala. Meulakée bak Allah bala. Karena kamoe nyang na deuh meukalon penyebab toe dan mulia di sisi Allah, angkeu gara-gara bala. Meulakée bak Allah beumeurumpok bala. Ha. Ada geupeugah cerita laén lom. Fa kaifa bika law ra'aita sayyidad duhat wa qutubal ibad wa imamal auliya'i autad bi ghari fi ardit Tarsus. Bagaimana dengan kamu? Geutanyong lé Muhammad Al-Asfanji. Nyoe droe keu kalon lôn na peunyakét kusta mantong. Ka kapike Allah Taala hana geurumpok lé teumpat peuduek laén, sehingga geujak peuduek bak aulia. Atawa hana deuh geu-eu lé musoh, sehingga geujak peuduek bak ureuëng geusayang. Maka kiban kheueh kheun Muhammad Asfanji bak ureuëng bunoe, dengan kamu, jikalau kamu melihat akan penghulu segala orang-orang zahid dan kutub, kutub atau pusat daripada segala hamba-hamba dan imam pada aulia al-autad, autad labang donya. Imam-imam para aulia nyang labang donya, bigharin nyang na lam saboh guha, fi ardi Tarsus, di bumi Tarsus. Tarsus nyan na di wilayah Turki, di muara Sungai Tarsus, Turki Selatan. Di Turki na saboh guha nyang inan teumpat geutinggai para aulia-aulia Allah. Jadi geukheun lé Muhammad Asfanji bunoe, kiban keu ikah meunyoe ka kalon Aulia-aulia Allah nyang na lam guha Tarsus. Wa jibaliha, dan gunong-gunong di Tarsus. Lahmuhu yatanasaru, daging-dagingnya para aulia nyan yatanasaru, ka berhamburan. Asoe ka duroh, duroh sace. Wa jilduhu yasilu, dan kulitnya aulia nyan yasilu, mengalir, kaihan wa sadidan, luka dan nanah. Wa qad ahata bihi zubab, dan sungguh meliputi dengannya aulia nyan oleh lalat, wan namlu, dan semut. Nyan barô lôn ka kalon na peunyakét supak biôk ka gabuek keudeh. Ka tanyong nyoe peue Allah na geurumpok lé teumpat laén untuk geubi peunyakét nyan. Kiban keuh meunyoe ka kalon aulia Allah nyang na di Tarsus, nyang kulét ureuëng nyan ka abéh duroh, asoe ka abéh duroh, kulét ka teubiet nanoh dan luka, bak tuboh ka dipeunuhi lé lalat dan sidom. Fa idza kana al-lail lam yaqna bi dzikrillah. Maka apabila ada masuk waktu malam, maka apabila adalah waktu malam, hana merasa cukup ianya aulia nyang na di nanggroe Tarsus nyan dengan ingat keu Allah. Han geupadai bak ingat keu Allah, han geupeuseb. Wa syukrih, dan syukur keu Allah ateueh barang nyang ka geubi lé Allah akannya barang nyan nibak rahmat. Anggap rahmat Allah. Dumnan asoe ka abéh duroh, rahmat Allah keu gobnyan. Watée malam, hana geuéh, geumeujaga untuk ibadat, untuk syukur keu Allah. Han geupeuseb deungon zikir keu Allah. Wa askana jasadahu minal afiyah, dan geupeuteunang akan jasad gobnyan daripada afiah. Hana geulakée pih Allah neupeupuléh budok lôn, neupeupuléh supak lôn, hana geulakée. Geupeuteunang até geuhadapi, geuteurimong karena nyang geuanggap nikmat dan rahmat. Hatta yashudda nafsah bil hadid, sehingga geuikat akan diri gobnyan ngon busoe dan geuhadap kiblat ammata lailih, sepanjang malamnya sehingga keluar fajar. Sabab nyang hana geuikat ngon busoe duroh. Tuboh ka abéh duroh, tinggai ka lagée muloh lé dipanggang na. Ya. Oh, muloh teusut tuleueng. Jadi, mana, meunyoe hana taikat ngon peue laén, tabeuet meunan ju kan teulheueb. Muloh nyang gét dipanggang ka beutôi-beutôi masak mantong, meunyoe tabeuet meunan teulheueb i. Payah taikat jih, nyang ka jih tapanggang keu kan geusok bak pu, bak busoe atau bak pu nyang geupeugét lé nyan. Lagée dari bak pu, tukok u. Atau bak buluh. Nyang meunan cit. Jadi, ureuëng nyan untuk ibadat malam mangat bék duroh jua-jua soe geuh, karena ka abéh brok, geuikat ngon busoe dan geuhadap kiblat sepanjang malam sehingga teubiet fajar. Nyan ban kehidupan para aulia nyang taeu secara lahé lé geutanyoe ureuëng nyan geuhadapi musibah dan bencana nyang luar biasa, padahai dalam até ureuëng nyan geuanggap nyan saboh nikmat dan rahmat Allah yang tidak pernah mengurangi rasa syukur dan ibadat ureuëng nyan. Maka jiôh that nampak tanyoe Allah. Tanyoe geubri keuseuhatan lé Allah, beu cit ibadat. Ureuëng nyan nyang asoe ka abéh duroh, geuikat droe ngon busoe mangat bék duroh laju untuk geuibadat keu Allah. Ka. Wa sayati syai'un min kalamil muallif, dan lagi akan datanglah sesuatu nibak kalam muallif Ibnu Athaillah, semoga geubri rahmat akannya lé Allah, pada ini maksud. Untuk keu na haba nyang saboh makna ngon haba likot bunoe. Dan tambih alaihi, lagi akan datang lom tambih di atasnya, memberitahu di atasnya, dan Allah yang memberi taufik. Kita baca aju lom. Tanawwa'at ajnasul a'mal litanawwu'i waridatil ahwal. Lanjut Ibnu Athaillah, kalam hikmah berikutnya, tanawwa'at ajnasul a'mal litanawwu'i waridatil ahwal. Bermacam-macam jenis amal karena bermacam-macam yang datang daripada ahwal. Dalam kalam hikmat nyoe, oleh Ibnu Athaillah geuneuk sampaikan bak tanyoe bahwa hati menentukan amal ibadat lahiriah. Apa yang datang dalam hati menentukan amal ibadat lahiriah seseorang. Atau dalam bahasa lain geukheun, ruh daripada amal keikhlasan nyang na dalam hati. Teuma tapeuleueh lafaz leubeh ôk. Makna tanawwa'at Ajnasul a'mal li tanawwu'i waridatil ahwal. Tanawwa'at nyan makna tanwi' syai' deh, taksir, memperbanyak sesuatu. Nyan makna tanwi'. Makna meunok-nok le. Le-le jeuneh, le-le macam amai. Nyan makna tanawwa'at. Makna amal ibadat an harkatin. Amal nyoe ibarat daripada harkah. Ya kheun amal ibarat atau kata lain daripada gerak. Harkah na dua, na harkah jasmaniyah, na harkah kalbiyah. Gerak tuboh dan gerak até. Gerak tuboh contoh jih puasa, contoh jih sembahyang, contoh jih haji. Nyan harkah jasmaniyah. Pengertian amal, amal ibarat daripada harkah. Harkah na dua, na jasmaniyah, na harkah kalbiyah. Contoh harkah kalbiyah, na perasaan kasih sayang lam até geutanyoe kepada ureuëng fakir miskin. Sehingga perasaan kasih sayang lam até tanyoe kepada ureuëng fakir miskin mendorong tanyoe untuk peuteubiet zakeuet dan untuk memberi sedekah. Nyan harkah kalbiyah. Jadi makna amal inoe harkah, gerakan, gerak tuboh tanyoe, na gerak jasmaniyah dan na gerak kalbiyah. Kemudian makna ahwal. Ahwal nyoe ibarat daripada harkatil kalbi. Gerak nyang na lam até, nyan dikheun ahwal. Atau meunyoe terjemahan laén, makna ahwal nyoe keadaan spiritual geutanyoe. Keadaan spiritual nyang na lam até geutanyoe, nyan nyang mendorong kepada amal. Kuatnya keadaan spiritual geutanyoe, kuat amal. Kaji amal manusia nyan keu beda-beda. Sigoe-goe watée saat gobnyan brat rasa kasih sayang keu fakir miskin, takalon kuat geumeuseudeukah. Ha. Sigoe-goe watée na peurasaan gobnyan yo keu Allah, pulom kadang na pernah peubuet keusalahan, ta-eu seumayang tahajud malam hana geuéh, ngibadat geulakée istighfar. Nyan dorongan amal bak lahé nyan mamandum didorong deh lé keadaan spiritual até geutanyoe. Karena yang memotivasi ibadat zahiriyah ahwal kalbi. Karena motivasinya penggerak yang datang dari diri sendiri, dari dalam. Jadi motivasi amal kebaikannya dari ahwal até, dari keadaan spiritual tanyoe. Semakin kuat keadaan spiritual geutanyoe, semakin kuat memotivasi amal zahir geutanyoe. Nyan maksud dari kalam hikmah inoe, tanawwa'at ajnasul a'mal litanawwu'i waridatil ahwal. Waridat nyan sesuatu yang warid, yang datang. Bermacam-macamlah jeuneh amal karena bermacam-macam yang datang dari ahwal. Beda kondisi até, beda amalan zahir. Kamoe lé gambaran nyan. Ha, tabaca inoe, waridatul ahwal hiya ma yaridu alal qulub. Bermula yang datang dalam ahwal, bermula yang datang daripada ahwal atau kondisi spiritual yang datang lam até bunoe, dianya itu barang yang datang ateueh até. Yaruddu, yaridu, warada yaridu. Barang yang datang ateueh até daripada makrifah-makrifah Tuhan, wal asrar ruhaniyah, dan rahasia-rahasia kerohanian. Nyan makrifah Allah, makrifah Tuhan dan rahasia-rahasia rohani nyang geubri lé Allah Taala, nyang keu nyan ata nyang datang dalam até geutanyoe. Terjemahan singkat jih keu kondisi spiritual até geutanyoe. Wa hiya allati tujibu laha ahwalan hamidah. Dan dianya makrifah rabbaniyah ataupun ahwal bunoe, itu perkara yang menghendaki atau melazimi, laha baginya, até ahwalan. Dianya makrifah rabbaniyah dan asrar ruhaniyah itu perkara yang melazimi baginya até akan keadaan-keadaan terpuji. Di gara-gara semakin jauh makrifah Allah, semakin jauh ahwal. Ha, makin mendalam makrifah kepada Allah, makin meutamah gét ahwal tanyoe. Di jih na naik turun amper, ahwal nyan na naik turun, dipengaruhi lé naik dan turunnya makrifah terhadap Tuhan dan naik dan turunnya rahasia-rahasia kerohanian yang tapeurdapat. Faminha, maka sebahagian pada ahwal bunoe itu datang yujibu, melazimi akan rasa hibah. Na watée kondisi spiritual yang datang lam até tanyoe, membawa tanyoe kepada na rasa hibah. Hibah nyoe takut yang disertai rasa hormat. Yo keu Allah. Kon yo lagée yo keu preman. Yo karena na rasa hormat keu Allah, rasa takzim. Nyan dipengaruhi lé kondisi spiritual tanyoe. Wa minha, sebahagian daripada ahwal itu datang pada até, yujibu ansan, melazimi akan rasa nyaman. Nah, kadang-kadang kondisi spiritual tanyoe merasa tenang ngon na Allah. Ha, tenang tanyoe teuingat keu Allah, hana butuh keu manusia, hana butuh keu ureuëng laén. Kaseb ngon Allah mantong. Nyan na nyan, di até nyoe berubah-ubah. Di sinilah letak doa, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik wa ta'atik." Karena amalan zahir dipengaruhi oleh kondisi spiritual batin. Maka geutanyoe lam doa sabe-sabe pat lakée bak Allah, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik." Karena Allah yang kontrol até tanyoe. Sebab amalan zahir dipengaruhi lé kondisi até. Nyang trok bak até bunoe, kadang-kadang hana bisa mempengaruhi kepada amalan kebaikan nyang gét, maka han teugerak tanyoe untuk melakukan amalan zahir. Maka lam doa talakée beugeupeuteutab lé Allah, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi." Ka, sebahagian daripada ahwal bunoe datang mengkehendaki akan ansan. Ansan nyan ketenangan atau kenyamanan. Wa minha waridu yujibu qabdan. Wa minha waridu yujibu bastan ila ghairi dzalik min mukhtalafatil ahwal. Sebahagian daripada ahwal até datang mengkehendaki akan qabdan, qabdan kerut wajah, lawan daripada bastan. Qabdan nyan na rasa kureueng seunang. Nyoe bastan nyan hampar seunang. Sebahagian ahwal mengkehendaki, datang ia mengkehendaki akan kerut wajah. Sebahagian ahwal datang mengkehendaki akan bastan seunang, hingga lain demikian. Jadi, tapeubuet amalan na nyang seunang. Tapeubuet amalan na nyang lam kondisi tanyoe keadaan terpaksa, merasa hana ruméh, lagée hana seumangat. Ha, pulom seubai peulét-peulét lé tadi jamaah na. Tatamong masjid ka hana rasa gembira. Nah, keadaan hana seunang, con keudeh muka, hana meuteuploh pih. Ha. Watée tapeubuet ibadat, na lam keadaan rasa takot keu Allah. Watée tapeubuet ibadat, na lam keadaan merasa nyaman, tenang. Han seb masa seumayang peuet rakaat payah tamah lom. Artinya, meunyoe biasa beurukon watée tapeubuet rawatib dua rakaat, kali nyoe han seb dua, beupeuet. Nyang beurukon duha dua rakaat, kali nyoe beutrok lapan atau 12. Nyang kadang-kadang ipengaruhi lé ahwal até bunoe. Maka kondisi ibadat nyoe kan naik turun, han sabe lagée that kan. Kadang-kadang watée seumangat nyan duha trok lapan rakaat. Watée hana seumangat dua rakaat, kadang-kadang meunan tan. Ha. Nyoe watée seumangat kadang-kadang watée seumayang baca iftitah, nan bak tahiyat baca abéh lah mandum. Watée kureueng seumangat, ha, bismillah aju langsung. Ha. Bismillah langsung deh, alhamdulillah lah, hanjeuet keu alhamdulillah ilah. Hanjeuet keu alhamdulillah ilah nyan tok, na baca abéh. Jadi, yang inti jih, semangat dalam beramal, motivasi dalam beramal nyoe dipengaruhi lé kondisi spiritual, nyan catatan jih. Jadi, semangat dalam beribadat dipengaruhi, motivasi jih dipengaruhi lé kondisi spiritual tanyoe. Kondisi spiritual tanyoe dipengaruhi lé sejauh mana makrifah tanyoe kepada Tuhan. Dan sejauh mana rahasia-rahasia kerohanian yang taperdapat dari makrifah tanyoe kepada Tuhan. Jadi, na berhubung kait, na meuikat. Ka. Hingga lain demikian min mukhtalafatil ahwal, daripada hal-hal yang berbeda-beda. Walamma kanat hadzihil waridat aidan mutanawwi'at, kanat ajnasul a'malil lati taqtadhiha hadzihil waridat aidan mutanawwi'ah. Manakala adalah ini yang datang dalam até atau kondisi spiritual itu bermacam-macam, adalah jenis amalan yang dikehendaki akannya amalan oleh ini yang datang dalam até pula itu bermacam-macam. Jadi, karena banyak macam kondisi yang datang dalam até, mengakibatkan kepada banyak macam pula amalan zahir. Ti amal nyan beragam, lantaran beragamnya keadaan yang menyelinap ke dalam hati atau jiwa seseorang. Jadi, beragamnya amal dikarenakan beragamnya keadaan yang menyelinap ke dalam hati atau jiwa seseorang. Ka. Wal a'mal zahirah abadan taba'un li ahwalil qulubil batinah. Beumula amal zahir selama-lama mengikuti bagi kondisi spiritual até nyang baten, bagi ahwal até nyang baten. Amal zahir diikot kiban kondisi até, karena sentral jih bak até, karena motivasi jih dari até. Makin kuat kondisi spiritual, makin kuat amal zahir. Rendah kondisi spiritual, makin rendah amal zahir. Di amal zahir nyoe ikot keudeh. Jih ulée. Jih raja. Raja kan kiban, rakyat kiban ikheun lé raja. Amal zahir nyoe rakyat, raja jih ideh bak ahwal até. Sebagaimana barang yang akan geukheun akan nyan lé musannif sesudah ini, bak kheun musannif, husnul a'mal nataij husnil ahwal. Nyang bak lumboi 40 tu. Kalam hikmah bak lumboi 40, husnul a'mal nataij husnil ahwal. Baiknya amalan itu hasil dari baiknya keadaan spiritual. Baiknya amal zahir hasil atau natijah dari baiknya keadaan spiritual seseorang. Ka. Ada. اللهم صل وسلم على نبينا محمد عليه السلام. صلاة تدوم ودودا إليه.